Hey, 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 ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso me ka nofo fatasi ma oli oli. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso me ka nofo fatasi ma oli oli. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Mati, 22 2023. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo lava le soifua manuia, ia malo foi le maleifua mai i lenei taeao matagofie. Faaopoopo e le Atua le faitau aofai o aso o le soifua, mamalu o le atunuu i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua, ia aemaise lava le o tupu ma ee o le atunuu le aosinasina i tama ma tina matutua. Malo lava le soifua maua. Faafeiloai foi i le susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Susuga i le Faafeagaiga, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Awatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari. Le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio faatu i tootoo o Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Ai Ono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauluamanu Vutalele ma le faletua aemaise foi o tamalii o le atunuu o lo o lagolagoina pea le tautua Samoa. Le aosinasina o le atunuu i tupu ma ee, tama ma tina matutua, malo soifua manuia lenei taeao matagofie. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, pea foi Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena Miti Edward, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolatika, malo lava le soifua manuia ia te oe le tina matua Telesia, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalava Aau, Selina Aling Nahio, pea foi le afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Moli. Good morning Moli. Felise Tautolo ma le faletua ia ma le nofo a alo, pea foi le afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Manuia le galuega o lenei taeao, faamanuia foi le Atua i pisinisi. Paula Banks, Julia Moli, afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Leala Misa, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, Vaasili i Fiti, Fulisia Inuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, good morning Matau. Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning. Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa. Papaalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Pea foi le afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Saipele Komi ma le faletua ia Anofale. Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le aiga alii, le tama matua ia Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, good morning Pepa. Faletangoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito. Faanaea upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamalu, good morning Faamalu. Pea foi Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina. Tuuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti. Talaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu. Susuga ia Sione Haitang ma le faletua ia Eloisa Samoa. Good morning Eloisa. Tauetia Tafuasua ma le tausi ia Roini. Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina. Pea foi Sitivi Iupati Mati Malagaoma. Le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina. Pea foi le afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua. Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, good morning. Pea foi le susuga ia Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Vaitovi Filemoni ma le faletua. Pea foi Tiosa Faatonu Niumata, good morning. I nai tinā ia, tamai tinā e le ni tinā matutua tele foi. Atalina Patiole Sitaoa, Heni Oetagavaia, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau Salafa, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, ia aemaise la tinā lea ua misi atu foi oe Eti Maulalo, ia manuia le aumau ai Samoa. Solomona Solomona, pea foi le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Veni Kuma, Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, good morning. Tama matua ia Seiuli Alii Lagolago Finau Moni, Mose ma Maria Ulai, good morning. Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, aemaise foi Tris Lemusu Muaulele Leota, good morning Maria Akiau. Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, good morning. Taatiti Moki Siota, ia aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hido, ia tapuai atu foi i lou faamoemoe i lenei aso ua leva ona e aumau i Samoa e faatalitali ai le aso e lulu ai le ava niukini. Ia agalelei le Atua ma ia fesoasoani atu, ia malo lava le mea moni ma le faamaoni. Olomalu Usini ma le faletua, pea foi ia Livingstone Auelua, P. Weaver, Julia, Tuala Maria Blakelock, i pea foi le tina matua ia Silulu Elia, good morning Silulu. Faigafa Mesikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Lofi Posia Moapeilua ma le tausi ia Rosita, good morning. Namulauulu Tiumalu Esera Liufau ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, pea foi Misa Laau ma le faletua ia Situila, good morning Situila. Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii, Tina matua ia Eseta Tamala, good morning. Matafeo Ramota Hilton, good morning. Lolo Matauama ma le faletua ia Gafa Sefulu Pauli, ia malo le mafuta mai Samoa i lau afioga i le faletua Gafo, momoli atu ou alofaaga mo Sia ma Tiotala, pea foi Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, Ross Tuila Tufuga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania, Sina o le Vaiana, good morning. Uliuli Tavai, pea foi Lifa Loaafa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, malo le soifua manuia. Tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Fetalaiga ia Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, tausi ia Lomiga, aemaise foi ono fia nauma manaia ma le afioga ia Sula Daisy. Le faatalofa aloaia i le tatou Sui Sa Tauva, fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi ma le aiga alii. Faamanuia le Atua mo lau fetalaiga ma le aiga alii. Ia, malo lava le onosai, malo le tutumau finau le mea tonu ma le amiotonu mai le Atua. Ia, e le tau selu foi i faiva ma tiute. Ia, lua lava le tupu i aga faatupu ma le tamalii i aga faatamalii. Ia, malo lava le onosai, malo le soifua maua. Aemaise o paaga uma i le Maota Samoa, viiga o le Atua e le o maua o latou suafa i lenei taeao a o lo o mafuta mai. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu ia te outou uma. Feiloai atu ia te outou uma, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma o lenei taeao. Ia, aemaise foi i latou e feita mai fua ia matou nei. Ia, faamanuia le Atua ia te oe. Tonu lava e alu alu lava lou ita ae toe faapea, e sao lava la si vaega la le ia ia gale ma ia lale. Ia, ae faapena foi luga o le matou api o foliga. Faafetai tele le tusitusi mai i le mamalu o le atunuu i lenei taeao. Faafeiloai faaaloalo mai foi, tele foi o outou finagalo ia e maua ai ni sulu i inei i le polokalame. Sione Seloti Ese, o le tapuaiga ma Blue Heart, ia viia le Atua, faafetai i lenei taeao tatou toe feiloai. Faafetai foi mo le lagolagoina o le HRPP. Fono Iakopo, good morning Maota o Viiga o le Atua, good morning foi. Manuia lenei aso Fono. Toa Mataio, good morning Ainuu ma Toleafoa. Manuia le polokalame, God bless Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Opetaia Nai, soifua manuia Ainuu ma Toleafoa i lenei aso fou. Tatou aulia ma le manuia ona o le alofa o le tatou Atua, mafuta atu i Falefa. Talofa e, ia manuia foi lou aso. Taisogia e ioe, e faatalofa atu i lua afioga lenei taeao matagofie. Ia manuia le polokalame tapuaiga Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Faafetai Tai, manuia foi lou aso. Tuala Maria Blakelock, morning Maota o le Atua, viiga o le Atua, manuia le polokalame, God bless tapuaiga Blue Heart. Ia aemaise o le faaagiagia o le tagavai o se tatou atunuu. Ia faafetai tele lava ia te oe le tina matua, manuia foi lou aso. Arieta Safiu, good morning. Pea foi le faletua ia Filipina Tiso, lea foi ua mafuta po mai lenei taeao. Faatalofa atu Afioga Toleafoa faapea le tausala ia Ainuu, malo le usu i lenei taeao fou, malo lava le onosai, faafetai le tautua atunuu, saga faamanuia le Atua i le polokalame o le aso Blue Heart aemaise le tapuaiga, faafetai tele ia te oe le faletua, manuia foi lou aso. Limu Fonoti, Fautualii Talataina, malo soifua maua lau Afioga Toleafoa ma le tausala, alofa polokalame, susuga ia Ataata Noa, ia ma le tatou IT ia Mike ma le aufaigaluega, faafetai tele Limu, manuia foi lou aso, faafetai. O Ata Aloalii, good morning i afioga o le Maota o Viiga o le Atua, faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, malo le soifua manuia i a outou afioga ia o lo o faafoeina le polokalame Maota o Viiga o le Atua. Faamanuia le Atua polokalame o lenei aso, alofa tele atu i tou faafetai tele lava Ata, ia manuia foi lou aso Ata, Ata Aloalii. James H. Burnett, talofa Maota o Viiga from Salt Lake City, Utah, manuia le polokalame ma le faasoa i lenei aso i le lua vaa seelua Ainuu Toleafoa, manuia Samoa, faaagiagia le tagavai o si o tatou atunuu. Ia, faafetai tele lava pei lava o kama ia o le tou magafa Toleafoa. Afioga ia Perkin Kameke le magafa. Feagai Hido, ia manuia lou faamoemoe lau Afioga i le Faasisina. Good morning Masiofo Iliganoa Ainuu faapea Tapaau Faasisina Toleafoa, manuia polokalame alofa atu, ta mafuta mai Apia. Ia manuia faamoemoe. Faamoemoe. Sam Sela, Sam Sela Mulitalo, morning Ainuu ma Toleafoa, Blue Heart, lagolagoina le tatou HRPP, faafetai tele lava le lagolago i le tatou HRPP. Fruin Mile, malo soifua tou afioga, manuia le polokalame, alofa atu nei Samoa, alofa atu i le afioga i le Taitai Sili ma le vaega HRPP, faafetai tele, talofa e, ia manuia foi le i ai i tatou atunuu, moni lava ua taugata le soifuaga, ia e tele foi auala e agalelei mai ai le Alii. Elena Alataua, good morning Toleafoa ma Ainuu, manuia le tatou polokalame i lenei taeao fou, viia le Alii, Blue Heart, God bless, ia o le tapuaiga faafetai tele lava. Elena, manuia foi lou aso. Ana Afoa Pesamino, taeao manuia Maota Samoa, viiga o le Atua, faafetai tele. Juanita Roach, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless. Ia o le lagolagoina le tatou ma le tapuaiga, faafetai tele lava le lagolago i le tatou HRPP. Le uso ia Faalua Keaula, good morning tausala o le Maota Ainuu, susuga ia Toleafoa faapea le susuga ia Mike, aiga HRPP, manuia le aso, alofa atu Blue Heart ma le tapuaiga, ia viia le Atua, faafetai Faalua, manuia foi lou aso. Faimasulu, Pagamalie Tifi, ia o le tapuaiga aemaise foi le lagolagoina o le HRPP e ala i Blue Heart. Opetaia Nai, talofa lau Afioga, fia momoli atu ou alofaaga i lou aiga ma uo i Ausetalia i so o se vaega, manuia le polokalame i lenei aso mai Falefa lea e eva atu ai. Ia, a o faafofoga mai aiga o Opetaia Nai mai Falefa, ia o lo o momoli mai ona alofaaga mo outou. Ia agalelei foi, ia momoli se tupe mo Opetaia Nai, ia outou silafia lava le taugata o le faamoemoe o le soifuaga o lo o i ai nei Samoa. Queen Mate Tausala, a Tuisala, a leai, Queen Mate Tuisalia, soifua manuia i lau Afioga Ainuu ma Toleafoa ma Mike, alofa atu, o talofa e, ia manuia foi mai o i Amerika o lo o mafuta mai ai foi. Ia ma Blue Heart e lagolago le tatou HRPP, Lucia Fuimaono RU, talofa Toleafoa ma Ainuu, manuia le lua polokalame i lenei aso, alofa atu, ia manuia foi lau Afioga i le Faletua, Manuia galuega o lenei aso, faafetai tele. Faapea foi ia Medusa Glory White, ia blue heart tele ma le 100% le lagolagoina o le HRPP, aemaise foi le tatou polokalame, faafetai tele lava. Heni Uelese, good morning i lau susuga faletua Ainuu, faapea foi le afioga Toleafoa ma Mike, talofa atu foi i le afioga ia Dr. Sailele, malo le usu, malo foi le soifua manuia i lenei taeao matagofie. Viia le Alii, faamanuia le Atua. God bless, alofa atu Blue Heart, aemaise le tapuaiga, faafetai. Manuia foi lou aso. O Silipa Fagalilo, talofa. Ia, malo le soifua manuia Silipa. Venise Arieta Tamapua, taeao manuia Maota o Viiga o le Atua, Blue Heart ma le tapuaiga, faafetai tele. Ia, o Silipa Fagalilo, ia, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, viia le Atua Silipa Fagalilo, talosia ia ia ola ai, ae aua ne i na ona tautau o le suafa o le Atua, ia ae kukuli pea tagata faigaluega ma leai ni totogi o isi faipule, tutuli faipule leai ni agasala. A ia talosia Silipa Fagalilo ia ola ai le aiga faatuatua ia Samoa ua tasi. Ia ma te fai atu faapea Silipa Fagalilo, e leai e le i tasi se Samoa i se faatuatua i le FAST, leai. E na o nai tagata lava, a o le tele o pasene o le atunuu, ia o lo o lagolagoina le HRPP. Faatagaina pea oe i luga o le matou polokalame ona o lena e manaia mai ia lou faatalofa. Ia ae na ona fautua atu faapena, e leai e le o tasi Samoa. Afai tou te fia faalogologo i le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia omai faalelei, fai faalelei ta komenti. Ia, ae aua le fia taalo foi lea. Veta Arona. O Veta Arona lea ia Silipa Fagalilo, soli tulafono ma soli faavae fast party. Lori Perry Aria. Ah, lau sao Veta. Faatalofa atu i le soli faavae, soli tulafono ia Silipa. O le mea na i nuu, ah, na sao lelei ia Veta Arona. Ah, a faatalofa mai whina le ia le susuga ia Silipa, ia faatalofa atu i le soli faavae ma soli tulafono. So se taimi leva tatou te vaai ai i le faatuatua le Atua Samoa ua tasi, faatalofa atu i le soli faavae, soli tulafono, o le sao lena. Manaia le suafa a matua ese lava mea ia e fai mai ai. O le soli ai vae ma le soli tulafono. Ia Toleafoa, ia o le matou au tusitusi na. Ia se i toe lau atu lava Stevie Upati lea ua mafuta mai. Good morning Maota Samoa, viiga o le Atua i lau Afioga Toleafoa, pea le tausala o le Maota Ainuu faapea foi le uso ia Mike, faamanuia le Atua i tou polokalame. Ia, faafetai Toleafoa, o le matou au tusitusi na mo lenei taeao. Ia le agaga faaaloalo foi e faafeiloai atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau ua le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia, a o le faauluuluga o le Aiga Malosi, tainane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa e Ruti Hill nei, le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua maua i lenei taeao matagofie Toleafoa. Ia, faafetai foi Ainuu mo le faatalofa mai foi i le tatou foi polokalame i lenei taeao matagofie o faafofoga foi le nuu o le Atua. Ia, talitonu, ia, o lea ua uma ona finale na e faatalofa foi ma e faatulima foi i le paia lasilasi o tupu ma ee o le tatou mafutaga, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ua lava lea ia Toleafoa. Pau le mea ia faateleina pea le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lea ua tatou toe maua mai foi Lona fou i lenei taeao. Ainuu, o le aso lenei, ia o le aso o le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, Ia, a ua fiafia lava ua faatalofa mai le Susuga ia Silipa. Ia, e faamanatu atu foi Ainuu, ua so se taimi lava e faatalofa mai ai le Vaega Faaupufai a le FAST, ia o le taimi ai foi lena te faamalo le soifua i lau Afioga i le Fono Solitulafono. Aua la a aumai i luga o le tatou polokalame, o le suafa lena e faaigoaina ai ia latou. Ioe, seia oo lava ina latou malamalama, aua e faigata ona malamalama ni tagata faapenei. A o le mea e faafetai ia Silipa, o lea ua sau e faalogologo mai i le malamalama. Ia Silipa, vaai po o sao le polokalame lea e te talatalanoa mai ai. O le polokalame lenei, o le polokalame o le faamalamalamaina o le soli faavae ma le soli tulafono o lo o faia e le Vaega Faaupufai a le FAST. Pei o le mea lena ua ou aka ai nei i le taeao, faafetai lava. Ia e tutupu lagona, a. O le ai foi lea mo tatou, ia lea ua susu mai foi le susuga ia Silipa, ia tatou te faatasi, a. Ona o le a? Aua tatou te teena. Leaga lea na fai mai le upu a Iesu, a po ma le isi alafau liliu, a lea ua po atu Silipa ae liliu mai, a. Malo uso, faafetai le tatou manuia foi le tatou mafutaga. Ia, e, o le, o le, o se vaega lava lea Toleafoa, a. Lea lava e finau a latou i le faatuatua Samoa ua tasi. Ia, o lea foi ua faamalamalama atu ia Silipa, e leai e le i tasi se Samoa ia te outou. E le i tasi se Samoa, e toatele Samoa o e lagolagoina le HRPP nai lo le faatuatua i le Atua. Ia, vaai foi la Toleafoa na i le faaaogaina o le upu faatuatua i le Atua ua tasi. Ia, o nei lea i le faamoemoe o le Afioga i le Tuifaasisina Perkin Tauvao Hino. Ia, a o lea foi ua maua tala, ia o lea foi ua uma ona, le alii foi lea faasalalau lea sa folafola mai e sau loa i inei oo mai ia te oe, a, e le fefe lava Toleafoa i mo le pepelo. E le mafai lava ona fefe, ua fiafia tagata i mo le mea e afisi le pepelo. Ia o lea foi e pepea mai le Afioga ia Tuifaasisina, ua uma ona fai lana statement e molimau ua na alu atu Tuifaasisina i le talanoa atu iā ia e uiga i lana case. Oi sure. A o lea e faafiti Tuifaasisina na te le i talanoa i lea tagata. A. E i ai ona uiga foi ia na te, na te foi, na te faalataina ia tamaitai ua leai ni taitoalua ma fafine ua maliliu taitoalua a. E vaai lava la i tinā foi ia o i ai sina vaega seleni foi lea, lea la ua tau oso atu ia Tuifaasisina a, lea la ua oso ai fai lana molimau pepelo lea ia Tuifaasisina. Ia talosia a o manatua e Tuifaasisina o le tamaloa e i ai lana taleni e maunu mai ai tinā ma tamaitai e leai ni taitoalua. Ia, e tatau ona faapea, a, ia o lau kegi mo ia o lau soli faavae solitulafono. Ia, e faafetai lava. E manino lava le mata o le vai. A, a maua le avanoa e talatalanoa mai le Afioga i le Tuifaasisina, e tele lava le avanoa e faasao ai mea faapenei. Leaga pei o mea ia e le faaseseina ai le mamalu o le atunuu. Ia, e le tele la se faamatalaga a Toleafoa, aua leaga o le tatou polokalame, ia o Tuifaasisina, ia o se tasi foi o tagata pei ona silafia, se tasi foi tele foi lona sao i totonu o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, e ala i mafaufauga o se tagata atamai tele. Tatou tapuaia faiva o Tuifaasisina, pau le mea i ai, a maea foi, e mafai foi ona ou vili sao lava ia e saunoa mai, e faamalamalama mai po o a mea o lenei tusitala e alu fatufatu faapenei. A, ua lauiloa lenei tusitala e pei ona e saunoa ai Nuuu, ou te le fia talanoa ai, pau lava le idea e te ave i ai, o ituaiga tusitala nei, soli faavae, soli tulafono. Ia pei o le tali atu lena ma le faaaloalo tele. Ua vaai atu le taimi leaga o le ia le Afioga i le Taitai Sili, ia ae fai lava foi sina fina lea le tatou malu faaleagaga i le taeao. Ou te vaavaai atu o la e lava a le taimi, aua o ita foi, ia ta te seu foi i silasila, tasi lava le taimi e oo mai le Afioga i le Taitai Sili, na o le Aso Lulu. Ia, pei o le fesoasoani atu lena, a o le tulaga lena na ou tali atu. Ia tuu latou faatasi ma Silipa, a, afai o latou faalogologo mai, ia faafetai tele lava. A po ma le isi alafau, liu le isi alafau, ia maua le tatou mafutaga lelei. Leaga o lea ua manino le ata i le vai a Ainuu, manino foi le mamalu o le atunuu i le soli faavae solitulafono, ia ua tatou ke agaleaga i tagata ua toe omai, a toe mai, a toe mai, ia o le latou lava lena faalagiga, malo soifua le soli faavae solitulafono. Seiloga la ua toe faatoese mai, ia ona aveese loa laia lea o le soli faavae solitulafono. O le ID lava lea e folau ai lea vaega. Ioe, folau I atunuu i fafo. Ioe, le fai mai latou, folau faatasi ma le faatuatua, a o lea e fai atu, folau faatasi ma le soli faavae solitulafono. Se ma koe faaosooso ke nei taeao le fai malu taeao. Ia malo le mafuta mai le afioga i le faletua ia Elisapeta Ina Malielegaoi. Good morning lau afioga Toleafoa Maanuu, faapea foi le susuga ia Mike, manuia le tele le polokalame lenei taeao. Ia o tapuaiga aemaise foi lagolagoina o le tatou HRPP, pena foi Vinesa Arieta Tamapua, faafetai tele, pea foi le susuga ia Seiuli le matua malae o lo o mafuta mai. Good morning lau afioga Ainuu ma le susuga i le Tapaau Faasina Toleafoa faapea mai. Manuia le polokalame lenei aso, manuia le aso, alofa atu Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai lau afioga i le faletua. Manuia foi galuega o lenei aso. Roy Aso, taeao manuia i tou sa seetolu lenei aso, manuia tele polokalame Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai. Ia, o Veta Arona, faatalofa atu i lau Afioga i Tapaau Faasisina Toleafoa pea tausala o le Maota. Ia, ua le uma le galala i le fia faafofoga pea i le malu taeao. Faafetai Veta, manuia lou aso. John Reiulu, ia faafetai mafuta mai John, pea foi Onsi faalogo lelei. Faatalofa atu i le tatou polokalame taeao manuia. Taeao manuia. Ia se i toe tuutuu mai lalo le faatalofa Onsi faalogo lelei. Faatalofa mai foi a Revelation 14 i le matou vasega i Nuu. Good morning, faatalofa atu Tapaau Faasino Toleafoa faapea foi Nuu. Ia faapea foi le uso ia Mike, malo soifua. Faapea foi Siene Seloti, faapena foi ona faailoa mai lona faaaloalo i le tatou mafutaga i luga o le YouTube. Revelation 14, faatalofa atu foi i le Afioga i le Taitai Sili, Tina matua ia Faamaluaii, faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, toe taitai mai outou soifua ma le tatou ola Maota Samoa viiga, faatalofa atu i le Afioga Toleafoa, faatalofa atu foi i le Susuga ia Ainuu faapea foi Mike Lynch ia faapena foi le tatou mafutaga. Faatalofa foi i le Afioga i le Taitai Sili. Pesi Tuala, soifua manuia le polokalame manuia, faafetai Pesi. Faapea foi ia Tina Taiana, soifua manuia i lau Afioga Sa Toleafoa, faapea foi Ainuu, manuia tatou polokalame i lenei aso, God bless. Baby Fredden mai Hawaii, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa mai Niu, faapea foi Mike, manuia se upu ma le Afioga Paia a le Atua, ia tatou te mafaufau ai i mea moni, manuia le polokalame, God bless, faapena foi na faamanuia mai foi tina ia faamanuia i se upu o le a tatou faaaogaina le Afioga Paia a le Atua i lenei aso. Faapea foi Baby Fredden, faapena foi faatalofa atu foi i faletua uma lava o le tatou polokalame. Ia le tina ia Pulasi Mauala, faletua o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e ma Esau, malo lava le soifua manuia le Maota o Samoa, Toleafoa, lau Afioga Toleafoa ma le tausala Ainuu, faapea foi le atatanoa o le Tesa ma le Susuga ia Mike, manuia lava le faasoa faaleagaga. Ia faapea foi ia Kerimete ma Lima Patolo, good morning. Faapea ia Kerimete, le Afioga i le Aposetolo ma Lima, ia, good morning Maota Samoa, viia ma faafetai Iesu le agaalofa ma mana mo lenei taeao fou. Faafetai tele lava lau Afioga i le Aposetolo. Ia, o le matou vasega lena i Nu'u, faafetai tele lava mo le avanoa. Ia, malo Orina and Lucky, faafetai tele le mafuta mai. Pea foi le uso ia Mapuni Tauvao. Talofa lau Afioga Toleafoa, faapea foi le Masiofo, tatou Maota faapea le Best IT ia Mike, alofa i si ou uso ia Breakin Feagai Hido Tuifaasina i lana case, ia tapuai, e aua le popole, e leai lava se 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 o mea o mea moni o mea na e malosi. Faafetai foi ia te oe le uso mo le tapuai. Ia a o fia tupu Iona, o lea la ua uma ona ou polokaina fia tupu Iona. O le tele o ia o a foi, e leai ni ana upu, ae na o ona foliga ia e faaali mai, a. Pei foi lele, pei se tagata e le i moe lelei i le po anapo. Pei se tagata ua moe fia faimea. Ona momoe ai lea o ia ma Satani. Ona momoe ai lea o ia ma Satani ma lagolago atu i auvae o Satani ma vae o Satani. Lea la pei ua ma oso mai ai i lenei taeao fia tupu i ona, so o se alalafaga ma so o se mea, a, ua oso mai ai ua, ua, ia, tulou le gagana Samoa, ua pua'i mai faapea. Talofa e tainoino i nei ituaiga o tagata. Ai e, ai e ua le fia tupu o fia soli faavae soli tulafono. Ai nu, o le taimi lea sa valevale. Mai, ia aumai se viiga o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao, ia a o faasauni le malu taeao mai, se i faatali lava se i lau ia le komeni a a Gafo, lea foi ua mafuta mai Su Lafaele, faafetai faapea foi ia Fono Iakopo, viia le Atua, fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss, faatalofa atu i le polokalame i lenei taeao i le susuga i le susuga i le Faatonu le Afioga ia Toleafoa le Tapaau Faasisina ma le tausala Ainuu, susuga ia Mike, manuia le polokalame i lenei taeao, ia manuia le Blue Heart, ia aemaise foi le faaagiagia o le tagavai o si tatou atunuu, ia aemaise o le faailoa mai o lo o maualuga le agalelei o le Atua ia Gafo ma le Susana ma le aiga alii, ia e ala i le lima matua. Viia le Atua, faafetai tele. Ae Mike, ia mai loa le viiga o le Atua tatou te felosipi ai. Tai faapena foi Taleni Paese faatasi mai luga ma vasega. Ia, tatou atu i le viiga o le Atua. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Taufusi i Samoa pei ona outou faafogafoga mai ai. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa, lea foi tatou see atu se tasi foi o tatou polokalame sili ona taua le tatou mafutaga, tama ma tina matutua, se upu faaleagaga, ia po o se malu faaleagaga foi, faapena ona tatou faasoa i lea taeao ma lea taeao. Le viiga o le Atua lea faatoa uma atu, so se taimi lava e usu ai le pese lea, le aufaipese lea a le Katoliko o Taufusi, o oe o le Keriso. E pei e pupula atoa mai ai lata mafaufau, lata fiafia. Le a lava se mea ta te faanoanoa ai, po o le a foi se mea ta te faia, e ta te faalogo loa o oe o le Keriso, o oe o le Keriso. ia, e pei e mapuna mai ai se password po o se mea foi lea e faamanatu a le taua o Iesu ia i tatou. O le tatou ulutala i lenei taeao, o lenei, aua ne i faatasi outou ma i latou. Aua ne i faatasi outou ma i latou. O lo o faamauina i totonu o le Efeso e 5 a lona fuaiupu e 7. O le tatou tusi faitau, o le Efeso e 5, a lona mataupu po o lona fuaiupu e 8 e faagata mai i le fuaiupu e 14. Efeso lona mataupu e 5, o lona fuaiupu e 8 faagata mai i le 14. Faamolemole lava ai nuu pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Auā sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii. Inā sa vavali ia e pei o e ua malamalama, auā o le fua o le malamalama, o le agalelei uma lava lea, ma le amiotonu, ma le faamaoni. Ia suesue outou pe se a se mea e fiafia i ai le Alii. Aua foi tou te amio faatasi ma galuega le aoga a le pouliuli, ae lelei ona outou aumai ia mea i le malamalama, auā o mea ua faia faalilolilo i latou ua mataga lava ona tautala i ai. A o mea uma lava ua aumai i le malamalama, ua faaalia, o mea uma foi e faaalia o le malamalama lea. O le mea lea ua fai mai ai, Alu ia oe e moe nā. A, ala ia oe e moe nā, ma e tulai mai ia i e ua oti, ona na faamalamalama mai ai lea o Keriso iā te oe. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga a o faafofoga Lona nuu i lenei taeao. O le tatou manatu aoao, Inā savavali ia e pei o e ua malamalama. Inā savavali ia e pei o e ua malamalama. E tolu ni vaega ua vaevaeina i ai le tatou tusi faitau i lenei taeao. O le vaega muamua mai le fuaiupu e 8 e faagata mai le 10. Auā sa outou pōliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama. O le vaega e lua mai le fuaiupu e 11 faagata ma le 12. Aua foi tou te amio faatasi ma galuega le aoga a le pōliuli. Ma le vaega e tolu le fuaiupu e 13 faagata ma le 14. O mea uma foi e faaalia lava e le malamalama. O vaega na e tolu o le a na vaevaeina ai le tatou Tusi Faitau, tatou te mafaufau totoa ai i se feau ia po le ata foi o le a faaalia, tatou te tilotilo ma maimoa i ai ma tatou metasio ai faatatau na i le tatou agai i luma o le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. O le vaega muamua la o le fuaiupu e 8 faagata mai le 10, Auā sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama. Auā sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, inā savavali ia e pei o e ua malamalama. Auā o le fua o le malamalama, o le agalelei uma lava lea, ma le amiotonu, ma le faamaoni. Ia suesue outou pe se a se mea e fiafia i ai le Alii. Fai mai la le fuaiupu e 8, Auā sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, inā savali ia e pei o e ua malamalama. O lo o faatusatusaina e le aposetolo o Paulo le soifuaga na soifua ai tagata Efeso anamua, ia ma le soifuaga ua latou soifua ai nei i lenei vaitaimi, ina ia latou talia ma le faatuatua iā Iesu Keriso. O Samoa, o le mea muamua e ao ina tatou malamalama i ai i lenei fuaiupu, auā sa outou pouliuli anamua. Manino lelei, auā sa outou pouliuli anamua. E le o faapea mai lea le fuaiupu, auā sa outou ola i le pouliuli anamua. Leai, la e fai mai, auā sa outou pouliuli anamua. O lona uiga, e le o se pouliuli mai fafo, ia, faapea foi a o se pouliuli i totonu o le tagata. O le ola faaleagaga o le tagata po o totonu o le tagata. O lo o pulea e le pouliuli. E matua leai ma se malamalama o i ai. Peitai la, ina ua talia e tagata Efeso le Alii, o ia o le malamalama. O le malamalama ua susulu malosi atu i totonu o tagata, po o totonu i loto o tagata. O lena na savavali ai loa tagata Efeso i le malamalama moni mai le Alii. I le fuaiupu e 9 ma le 10, Aua o le fua o le malamalama, o le agalelei uma lava lea, ma le amiotonu, ma le faamaoni. Ia suesue outou pe se a se mea e fiafia i ai le Alii. O le fesili la, e faapefea ona tatou iloa tagata moni lava o lo o savavali i le malamalama o le Alii? E faafefea ona tatou iloa lea mea? O a foi ni fua faaaliali tatou te faailoa atu ai o tatou o tagata ua savavali i le malamalama o le Alii? O nai fesili na ae fai mai Paulo, Ia outou agalelei atu, ia outou faia le amiotonu, ma ia outou faatino galuega uma i le faamaoni. Ia, e le gata i ina, a ia tatou fesili atu i le Atua, po o a nisi mea tatou te faia ina ia faaafiafiaina ai Lona finagalo. O le vaega muamua lena o le tatou faasoa. Tatou see mai le vaega e lua, o le fuaiupu e 11 i le fuaiupu e 12. Aua foi tou te amio faatasi ma galuega le aoga a le pouliuli. Aua foi tou te amio faatasi ma galuega le aoga a le pouliuli. Ae lelei ona outou aumaia mea ia i le malamalama. Aua o mea ia ua faia faalilolilo e i latou ua mataga lava ona tautalatala i ai. Ua valaauina ma lapataiina e Paulo ia Kerisiano uma ina ia matua faamamao i latou ma le mafuta atu i tagata o lo o faia pea lea galuega le aoga a le pouliuli ma le pogisa. Tele tagata o latou faia ia galuega. Galuega ia o lo o tusia ma faamauina le tusi a Efeso i le mataupu e 4 lona fuaiupu 19 e faagata mo le 31. O galuega a le pouliuli e i ai le le maituina po o le maitauina pea o mea leaga uma ma le tuinanau i ai, o le pepelo, o le ita, o le gaoi, o upu leaga po o le laulauvavale, o le faatiga i le Agaga Paia, o le faafiufiu, o le lotoa po o le loto tele faavalevalea, o le taufaaleaga, o le loto leaga uma lava, ma le faitaaga. O nisi na o mea o lo o lapataina ai tatou, na ia tatou auvai pe tatou te fiafia e faatinoina. Ma ia manatu lelei foi Samoa, afai ua tatou savavali i le malamalama o le Alii, o lo tatou valaauina na mai le Alii. O tatou o molimau faamaoni o le malamalama o le Alii. O tatou o molimau tatou te maua pe tatou matua tetee atu i le pōliuli ma ana galuega. O lona uiga, o a mea o i le pogisa, e tatau ona tatou aumaia uma i le malamalama. Fai mai le fuaiupu e 11, Aua foi tou te amio faatasi ma galuega le aoga a le pōliuli, ae lelei ona outou aumai ia mea i le malamalama. Aua o mea ua faaalia faalililo e i latou, ua mataga lava ona tautalatala i ai. O le tatou malu taeao ananafi i le aso Lua 21 o Mati, o le manatu aoao, e leai se mea e lilo e lē faaalia. Ia pe leai foi se mea lilo e natia pe lilo pea e oo i le faavavau. O le natula lea o le tele o kamupani faafiafia i le lalolagi faapea foi tagata fai pisinisi taitoatasi. O le fiafia e faia mea faalilolilo. E le mafai foi ona latou mananao e talanoa i ai nisi tagata. Se i avatu lava sina faataitaiga aua le faanofogofieina o le mamalu o Samoa ma le aufaafofoga. Na tulai mai loa le FAST, o le mea muamua lava lea na latou taumafai e pulea le media. Aisea? Aua foi o le tele o mea faalilolilo ma piopio na latou faia, a o le i faia le palota tele ia Aperila e soli faavae toe soli tulafono, ona latou taumafai ai loa lea e pulea le media ia aua, aua lava ne i faalauiloeina ia Samoa le anoanoa o faiga faa-Satani lea na faapogai ai ona latou manumalo. O lo o latou iloa foi le mafuaaga ma tagata na latou faaoo le oti i si taulealea lea po si tama lea talavou lea mai le nuu o Vaitele i le po na fai ai le latou pati e sami ai lo latou manumalo. O le latou manumalo i le soli faavae toe soli tulafono. O se faataitaiga lena, o le maliu o si tama talavou lea, o le mea faalilolilo lea o lo latou nanaina pea, aua o se mea matua mataga ma faalumaina ai ia te i latou, latou te le fia tautatala pe talanoa foi i ai. O le mea faalilolilo ia ia te i latou, ma e matua mumusu lava e aumai e faailoa atu i le atunuu, ma e le mapu lava le Maota o Samoa Viiga i le Atua e aumai ia mea i le malamalama. Se faataitaiga lena. A o le fesili, aisea? Leaga o i matou o molimau faamaoni o le malamalama o le Alii, ona o lea matou te ola fiafia ai ma saoimao malie i aso uma lava, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua ia te i matou. Afai la Laauli ma le FAST e tou te le fiafia i ai, ia outou le fiafia ai pea, leaga o le matou valaauina faapitoa lena mai lo matou Atua. O matou ua molimau faamaoni i Lona malamalama. Ma le tou silafia, matou te le natia se mea mai le Alii, aua o Ia o le malamalama. Matou te mumusu ne i tuaia matou e le Agaga Paia o le Atua, ua matou apoapo ma faaufiufi le agasala. O le fautuaga faale-talalelei lenei mo oe Laauli ma le FAST i le mea o lo o outou taumafai nei e nanā le na fasiotia si tama talavou lea mai Vaitele. O lo outou soifua i le lalolagi na faia i le malamalama ma le mataisau o le Atua. O lo o ia silafia mea ua outou faia i le tama talavou lea. A o lea o lo o tuu mai pea le avanoa e le Atua ia te outou Laauli ma le FAST e tou te tautino ai ma le faamaoni i ona luma le mea moni, a o le i oo i lona toasa ia te outou. Ia o le vaega lua lena o le tatou Tusi Faitau. O le vaega e tolu, mai le fuaiupu e 13 faagata ma le 14. O mea uma foi e faaalia lava e le malamalama, a o mea uma lava ua aumai i le malamalama ua faaalia. O mea uma foi e faaalia o le malamalama lea. O le mea lea ua fai mai ai, Ala ia oe e moe na, ma e tulai mai i e ua oti, ona faamalamalama mai lea o Keriso ia te oe. A o mea uma lava ua aumai i le malamalama, ua faaalia. O mea uma foi e faaalia o le malamalama lea. O lona uiga, o mea uma e oo lava i mea faalililo, e faaalia lava e le malamalama o le Alii. Fetalai Iesu, o le faamasinoga foi lenei ina ua oo mai le malamalama i le lalolagi, a o tagata e sili lo latou manao i le pōliuli i lo latou manao i le malamalama, aua e leaga a latou amio. Aua o i latou uma e fai mea leaga, e inoino i latou i le malamalama, e le omai foi i le malamalama ne i faailoa a latou amio. I le Ioane lena e 3 o lona fuaiupu 19. E le faigofie ona tatou aumaia galuega a le pogisa i le malamalama, aua o le mea moni lava ma le mautinoa, o e fiafia i galuega a le pogisa, latou te finau ma tetee malosi i le manao o le malamalama. Po o tatou manao foi e aumai se mataupu e talanoaina ma faamalamalama, o le tatou upega malosi, o le tau faamata'u ma le faatupu vevesi. O le faapogai foi lea o le aumaia e Laauli o fana, e tau atu ai i le atunuu o lea ua ia te ia le tele o fana. O le faamata'u lava o le mea lena i le atunuu. Samoa, o mea ia o lo o faia nei e Laauli ma le FAST, ia aua lava ne i talanoaina i le Palemene se mea lilo lo latou taumafai e nana. O le mafuaaga ma le faapogai tonu foi lea e le faatagaina ai e le Fofoga Fetalai sui o le faipule o le HRPP e saunoa, ina ne i lagaia ne i te i ua laga mai e se isi ma o lo o taumafai e nanaina ia aua lava ne i talanoaina. O uiga uma ia o le pogisa o lo o faatino ai e le Fofoga Fetalai fono a le Maota i le taimi nei. Masalo ai na sau mai se mea pogisa. O le malamalama o le Alii, o le malamalama na faaali ma faaalia mea ua tutupu, na te matuā faamalamalamaina mea ua tutupu ma e na tuuaina ai o mea ua tutupu ina ia faia ai le faamasinoga amiotonu. I le Ioane 3 o lona fuaiupu 21. A o le ua faamaoni ana mea e fai, e sau lava o ia i le malamalama, ia faaalia ana amio ina ua tatau i le Alii. Mo le silafia malamalama lelei o Laauli ma le tou faigamalo o le FAST, o le fetalaiga lena a Iesu o lo o luitauina ai ma faamasinoina ai outou e le Atua ma Samoa i le maliu o se tama talavou i Vaitele. Ia outou manatua, o mea uma lava e faaalia manino e le malamalama o le Atua. Laauli e na faaoo le oti i si tama talavou i Vaitele, na matuā salamo lava a Apo ina ua faalogo i lona faasalaga. Na ia saia ai lea o ona ofu, ua anapogi foi ma taoto i le mea talatala. Ona faamagalo lea e le Atua ma ua le faaoina i ai le oti iā Apo. Peitai, na fetalai le Atua, ae o le a ou taui i lau amio leaga i lou atalii ma lona aiga. Faamauina le muamua tupu a o lona mataupu e 21, a le fuaiupu e 27 faagata mai 29. Samoa ma le au faafofoga, o le tatou ulutala lenei, aua ne i faatasi outou ma i latou. Faamauina i le 5 ea, a Efeso e 5 o lona fuaiupu e 7. Ma le manatu aoao, inā savavali ia e pei o e ua malamalama. O lenei, aua ne i faatasi outou ma i latou. E le o se fautuaga po o se poloaiga ina ia aua ne i i ai se lelei po o ni feitogaiga, po o se fefaafesagaiga, ia foi po o se faigamalo a le FAST ma le HRPP, e leai, e le o lena. O le faamoemoe maualuga e faavae mai i le Tusi Faitau, ia aua ne i manumalo le pōliuli i le malamalama. Ia aua ne i ifo atu le mea moni po o le amiotonu a le Atua i mea solitulafono ma le soli faavae lea e augani mai ai Laauli i le HRPP ina ia faasao Lautimiia ua uma ona tautō. O lenei, aua ne i faatasi outou ma i latou, ia faapei o le malamalama ma le pōliuli, e le mafai ona tuufaatasia. E talitonu le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, le HRPP ma tagata uma ua latou lagolagoina ma sapsapaia le faamoemoe mo se faigamalo manuia ma lelei mo Samoa mo le lumanai. O tatou o tagata o le malamalama o le Alii. Afai ua tatou mautinoa o le malamalama o le Alii ua taitaiina ai lo outou soifua ma so matou ola, fai mai le manatu aoao. Inā savavali ia faapei o e ua malamalama. O le faaoloolomaau ma le faamalosi lenā mo i tatou uma. O lo o faalogologo ma faafofoga mai i le faigamalo a le FAST ma e o lo o lagolagosua malosi i ai. Peitai, ua le mafai ona savavali ai ona e fiafia lava i latou e galulue i le pogisa. Fiafia i latou i le soli faavae toe soli tulafono. Se i toe faafofoga lava Samoa i le fuaiupu e 8. Auā sa outou pōliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, inā savavali ia e pei o e ua malamalama. Ina ua taunuu mai le Talalelei i Samoa i le 1830, o le malamalama lenā na matuā sulugia ai le pōliuli ma le pōlisa sa totonu o tagata. Po o nai o tatou tuaa anamua, o inā na suia atoa ai loa lo tatou soifua ma aoaoina ai tatou seia oo mai i le taimi nei. Auā sa outou pōliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, inā savavali ia pei o e ua malamalama. O le malamalama o le Talalelei na sulugia ai laufanua o Samoa, o le malamalama o le Alii. O le malamalama o le Alii sa le mafai ona taofia pe punitia lona susulu atu i totonu o loto ma agaga o nai o tatou tuaa, lea na maua ai le ola fou faaleagaga ma savavali ai loa. O le malamalama lena na latou taitaiina ma aoaoina ai Samoa mai a mai tatou uma seia oo mai lava i le taimi nei. Ae ua i ai le mea ua tupu, ma o le popolega lea o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Matua tele lava o le faaletonu lea ua tulai mai ia Samoa ma ona tagata, aemaise lava le augatupulaga lea e i ai Laauli ma le Vaega. E le faapea o tagata uma foi o le augatupulaga lea. E i ai lava tagata lelei, e i ai foi tagata faalelelei faapei o Laauli. O le uiga o le manatu e faanoanoa le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o tagata nei ua faapeu lava o nai o tatou tagata a o le i taunuu mai le talalelei. O tagata pōliuli po o tagata e matuā pōliuli ma pogisa atoa i totonu. O tagata e fiafia e fai galuega o le pogisa, leai se malamalama le Alii o i ai. Tagata ia o lo o i le Vaega Faaupufai a le FAST. Tagata latou te le fia iloa pe fia malamalama o Iesu e faafoeina ma taitaiina i tatou i galuega. Ua lua la ituaiga tagata lea o lo o i Samoa i le taimi nei. O tagata o lo o fiafia e taitaiina e le malamalama o Iesu Keriso i latou tagata ma tagata faapei o Fiame ma Laauli ma le FAST e taitaiina e le loto pōliuli ma le fai mea faalilolilo. E tusa ai o tagata nei sa feola pe na soifua mai i le vaitau i tua atu o le taunuu mai o le Talalelei. Fai mai le fuaiupu e 9, Aua o le fua o le malamalama, o le agalelei uma lava lea, ma le amiotonu, ma le faamaoni. Samoa, e leai ma se foliga o se agalelei, a o se fasi amiotonu, a o sina inisi e faamaonia latou te fua mai pe faaali mai i tagata. Na o le faatupu vevesi lava, tau faasese, tau faavalea, tau faaleaga, fasioti tagata, gaoi ua pako, leai se fia faalogo i le Afioga a le Atua, a o se fia faalogo foi i se tala moni e ta'uta'u atu ai i se tagata. O mea lelei ma sa'o i o tatou manatu, o mea poliuli ma pogisa po o mea sesē ia ma le lē amiotonu i o latou foi manatu. A o mea sesē ma mea leaga latou te faia, ia tatou talia faapei o se mea amiotonu ma le sa'o. O le mea lea ua mautinoa ai e le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le FAST ua matuā sola ese mai lava i le malamalama o le Atua, ma ua atili ai ona faaua maa, ioe, ma faapogisaina i mea e tatau ona fai. Ua faavalevaleaina e le Atua, ona o lo latou fia popoto ma lo latou fia tofotofo pea i le Alii e ala i le talepe ma saga talepe pea o le faavae o le atunuu. O lo latou teena foi lena o le malamalama o le Alii o lo o faavae ai Samoa. E le uma lava le fai fesoasoani pea o le Maota o Samoa Viiga i le Atua e ala i le tuualalo po o se faamanatu ina ia liliu i le malamalama o le Alii e ola ai. O le fuaiupu mulimuli o le tatou tusi faitau le fuaiupu e 14, o le mea lea ua fai mai ai, ala ia oe e moe na, ma e tulai mai e ua oti, ona faamalamalama mai lea o Keriso ia te oe. O upu faaiu foi na o le tatou malu taeao mo lenei aso. Tatou valaau atu i le oti, fast, Fiame, Naomi, Laauli, Polataivao, Papalii ma Sepau 94, Tuala Ponifasio Huapako, Leatinuu Fong, Olo Afoa, Valasi ma Brenda ma faipule uma o le FAST. Ala ia oe na e moe, ma e tulai mai e ua oti, ona faamalamalama mai lea Keriso ia te oe. Samoa, o le pōliuli ma le pogisa lenā o lo o tatou faafesagai nei. O le faigamalo soli faavae toe soli tulafono e le fia susulu i ai le malamalama o le Alii. Ae talosia ia, talosia ia toe tutū ma tulai mai nai le oti. Ia o le tatou malu lena, ua tatou vaai i le faigamalo soli faavae, o le faigamalo lava lea o le oti. Tatou tatalo e mafai ona toe tutulai mai i le oti. Soifua ma ia manuia, tama ma tina matua, faafetai tele lava, Mo le avanoa Ainuu, ia, tau ia na avatu le upu a le Alii ma Lana Afioga, tuutuu atu i autafa, e aoga mo le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, aua se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai mo lou avanoa. Malo, Toleafoa, faafetai foi mo le malu taeao, aua foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua, ia mana lana upu, faafogafoga i ai i lenei taeao, ia fesoasoani tatou ala, gata ia i tatou, ia aemaise foi i latou o lo o faavaea le tatou tulai mai i le foe o le tatou Malo i lenei vaitau, ia malamalama ma ia malamalama mea uma, ia o ese mai ai ia i le pogisa, pei ona fai mai ai le tusi sa ou faitauina. Ia, ae Mike, aumai se viiga o le Atua e salani ai foi Lana Afioga Paia, ia, a o faasauni foi le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili pei ona masani ai. Ia, malo lava, e faamalulu atu foi i le tatou viiga o le Atua. Ia, toe faauma atu le tatou viiga o le Atua pe a uma le tatou polokalame lea, ona o lo o totogia le Afioga i le Taitai Sili. Ia, lea ua mafuta mai le Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi i lenei itula o le taeao, faamalo le soifua maua, malo le folau lagima, ia malo foi le tautua i le atunuu. Ia, faatalofa atu i lenei foi taeao. O le taeao nei, o lo o, o le a fai ai le sauniga o le alii faifeau o Alolii, Fiti Alolii. O le o le a ou auai. Le la, o le a na o le 30 minute o le tatou faatalanoaga i le taeao lenei, a o le a ou amatamea. Ia, lelei. A i ai ni fesili, ia, a o totoe pea ia ni nai minute, o le a ou taumafai e tali atu. Ae o le taeao nei sa valaau mai ai ia le alii lea o Kanata e fia fai sa ma polokalame i le taimi lenei. Na avatu i ai lau tali ananafi e le tulaga foi lele, o lea e tatou te talanoa, o a ni mataupu e fia alu i sana polokalame, faanoi ane ia te oe. Malie lava. Tai lava. E le taimi, ia polokalame ia alu atu. O Samoa e le o se atunuu e tele ai ni a foi ni talafou. Mo i Na o le pau o le mea, o le atili ai na tele mea sese e fai. Ma le foi e fai ma maua isi ana polokalame. Tele a mea e tatau ona faaleleia i lana polokalame. Mo i lelei. Taumafai ia loloto i ona manatu ae soso ese ma tulaga ia e pei e lilifa agai i mo mea o tala, tala faatupu. Malie lava. Ia, o le tulaga lena, ae o le a ou amatamea atu i vaega ia e lua. Ia. O le po anapo sa sau ai le faasalalauga o le news, ia ma taumafai foi a le tamaitai Minisita o Tupe e faamatala mai mafuaaga ua lauiloa o le lē okaga maiga po ua tuai ona maua ia vailaau ma fualaau ua sioki. E saunoa mai la faapea o la e tele tupe. E sese le faasalalauga a le Faauluuluga o le Matagaluega ua tele aitalafu ua leai se tupe. Ia, pei la, ae ese la le mea lea ua taumafai le Minisita ia tali mai ai. Ae faapea ma sana faaupuga e tele le process e tatau ona mulimuli. O le fesili la, o le process po o ala o mea, o le a le ala o mea? Ua ala ai ona tuai. Ia lea la la ou faamatalaina atu. Ia lelei. Aua na ona tau o ala o mea, ae le o e le i tau maia po o le a le po o a la paupau. Malie lava. Malie lava. E faaigoa o ala o mea, po o le process. Afai e ua, ua i le tulaga lava ia o mo mea o le tatou falemai, ina ia aua ne i short. O le Malo foi lea o lo o okaga maina. Malie lava. So o se mea la e oka mai ai, e latou te aumai le faatuatua o le Malo e totogi ai ta e totogi. Moi lelei. Le ala lena e a foi e tatou te o ai e aumai ia i latou mo mea o latou o faia ia vailaau ma fualaau e aumai in bulk, lona uiga e aumai tele. Ua 5 nei tausaga talu ona maea ona matou fauina le fale tele lava. Tele lava le fale e teu ai oloa vailaau. Malie lava. Po o le tausaga atoa, po o le 2 tausaga e mafai ona teu ai. Ua i ai ma mea ua uma ona faapotu uma e fai ma le ofisa faapitoa e tatau ona i ai le tagata e gafa ma le okaina o vailaau, o fualaau. Ua o la foi e faamalulu le potu. O le mea la e tatau ona fai, e le mo le mea o le le vaega e mataalia, e i ai le latou lisi o fualaau ma vailaau e tatau lava ona i ai totonu o le tatou fale tauoloa mo le sapalaiga o tatou falemai tetele e lua i Upolu ma Savaii ma falemai uma i tua. Taimi la lenei, i le lelei o fesootaiga, ua faigofie lava ona oka sao mai lava i le falemai, po o fea lava, po o Tuasivi, po o o i falemai i tua i Savaii i Safotu, e oka sao mai lava i le telefoni. Na o le telefoni mai lava, oka keliva atu. E le la se mea e tatau ona toe sioki ia ni vailaau, o lea ua i ai tatou i le tulaga ua pei lava o Niu Sila, Malie lava. Australia. Ae ala ona sioki, ua i ai le faatamala. E tilotilo lelei ia le falemai, ia latou oka fai ma faitau mea ia totoe ma siaki i le api e ave ese ai i tua, ia paleni lelei le api ma oloa ia totoe. E i ai la le a foi le vaega e oo mai loa i ai toe oka. Faasalalau mo tender. Moi lelei. Ia vave fai le iuga ae le i taitai uma fualaau. E toe oka mai ai isi fualaau ma vailaau. E matua mataitu lelei ia le tulaga o aso e uma ai le aoga o vailaau. E mafai foi la ona tua i ai ia fale ia mo mea o a foi o fale pisinisi tau fualaau a tagata i tua, le pharmacies foi e i tua i le tatou falemai. A o se mea matautia le sioki o ni fualaau. e tau mai ai i e i ai mea ua faaletonu i le process po o ala o mea. Aua e oo mai loa i le maualuga e tatau ona oka mamao loa. Lona uiga e leai se mea faapena ua faia. Malie lava. Ia, a aumai la le oka, e masani ona aumai le masina faaaitalafu ona totogi lea. A o lona uiga la, ua le tasi le masina lea a ua tausaga. Lea ua le totogi ai, aua o tagata faipisinisi, o la foi e o latou e aitalafu, e loan mai tupe e faagaoioi ai le pisinisi, e tatau la ona vave avatu le tupe a le tatou Malo ua aumai ai le faatuatuaga o le Malo e le tatau ona gau. Mo'i lelei, mo'i lelei. Aua e lava tupe maua mai lafoga. Mo'i lelei. Ia, ona avatu loa ma loa le masina, ona aumai loa lea o le o le o le totogi loa lea. A taunuu mai la le uta fualaau e aumai ma le pili a latou, o lea e a foi e tusi uma i a fualaau ia na aumai ma vailaau. O le tiute la o le tagata i le falemai, siaki lelei mea uma ia ina ia sao. Ia sao lelei. A sao lelei loa, a logo loa ma le Ofisa o le Tupe e totogi. Lea ua uma ona siaki. O le a la le mea a le tupe e vaai i ai? E pau lava lea o le mea e vaai ai le Ofisa o le Tupe pe sa tauofo. Lua, po o le ofo pito sili lea ona taugofie. A. Tolu, e siaki foi e latou pe sao ua i lalo ia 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 vailaau ua oo i le level lea e tatau ai ona toe oka, ona totogi loa lea. E tilotilo foi latou po o sao ia le le pili lea ua foi ua ua aumai i ne i te i ua sese. A, a uma loa, a ave foi la i le okika, o pau foi na mea e tilotilo i ai le okika. O le tele lava o mea nei, na ona siaki atu lava, okay, alu loa ma le totogi e leai se mea faaletonu. Malie lava. Ia, lea la ua outou faafogafoga mai, e ese le faigofie. Malie lava. Faigofie o nei mea. A i ai le mafuaaga e ono tuai ai, aua o i le tupe e handle ina mea faapea. E aumai, tilotilo atu le Matagaluega o le Tupe, ua leai se tupe. Ioe. Ona logo loa lea o le Matagaluega, ua leai se tou tupe, ae aumai se tou pepa i le Kapeneta e aumai ai ia faaaoga ai e lua vaega, po o le aumai o tupe mai isi vaegatupe, o la e tele, po o le faaaoga loa o tupe le faatagaina, ae okay mulimuli e le Palemene. A. Moi. O ia okay mulimuli a, e le Palemene. Ia faapea ua, i le taimi nei, e a foi, e 3% o le, o le a foi, o le budget atoa e mafai ona faaaoga e le e le Malo e aunoa ma se okay a le Palemene. Faatoa okay mulimuli. A, Moi lelei. Sa na o le 1% na ou suia lea i le 3% ona ua tetele mea faafuasei e oso mai, a o lea e lava le le a foi le seleni e fai ai. Ia, o le tulaga la lena, a faaletonu loa la ia le le lava le tupe, o le auala lena e fai ai. E tatau loa ona talanoa Minisita. A e toalua talanoa le Minisita o le Falemai i le Minisita o le Tupe, faagaoioi loa le pepa e aumai e pasia e le Kapeneta, ona okay loa lea. A, o le mea la ua tupu, e, ua tele taimi e siaki atu ai foi e matou mea matou te manao i ai matou faipule, ae sue atu, ua fia vaiaso e le mafai ona fono le Kapeneta ona e le atoa le numera o Minisita. Ona e le atoa, o la e o i fafo, o la e mama'i. Ia afai la e 3, 4, 5 masina, o lea e le i faia se iuga, o le a la le mea a fai e le falemai? A, a o le mea lena e tatau ona tilotilo totoa i ai ia Minisita ia e lua. O lona uiga, e leai foi se galuega o faia e Minisita. A, Moi lelei. Moi lelei. A o mai ia e faaeteete i ai, o mai leaga. Malie Moi lava. lelei. Lea ua le aumaia vailaau, o mai suka. Kua ea le isi tiga fai mai, Talofa e, ua oti lou toalua, ua le mafai ona maua se, ua le mafai, ua leai ni fualaau e tatau ona aina e lou toalua. Mea la lena o lea e tupu, e ono tele tagata ua maliliu, aemaise lava le mai suka, ona o le leai o ni fualaau ma ni vailaau. Lea la ua maua mai le faatamala lea, o lea foi la ua tau atu i i i le matou fautuaga le mea e tatau ona fai. A matau mai, o lau faamatalaga atoa lea, lea ua faamalamalama i gatuai, ia auala e tatau ona fai, mea na e tatau ona fai. Ma o le mea foi e tatau ona fai, tilotilo le Palemia ma le Sui Palemia, e taofi Minisita i totonu i inei, tuu le mea lea o le tafafao vale i fafo, ae nonofo i totonu ina ia atoa le numera o le fono e fai ai le fono ma fai faaiuga. Nai lo le mea lea, masina, 2 masina, o lea e le i pasia se mataupu. A matau mai la, o lea matou te avatua mafuaaga faaletonu, ma matou avatua le a foi le fofo e fofo ai ia mataupu faapenei. Malie lava. O le tulaga la lena, i Minisita ia toalua e i ai le la galuega e tatau ona fai. Ae le o le tuu ae i Matagaluega. Fai mai le Minisita o tupe, la e i ai tupe. E tatau ona faamanino po o le a le uiga. Moi. Aua e mafai ona i ai se miliona e oka mai ai fualaau e pei ona pasia e le Palemene. E manatua foi la o le paketi e pasia e le Palemene, ua na o ni fuafuaga. Moi lelei. A o le mea taua, o i ai se tupe i le faletupe. E mafai la ona i ai le tupe i totonu o le paketi, ae leai se tupe o i ai i totonu o le faletupe e faatino ai mea ia. Moi lelei. Moi lelei. E leai se eseesega ma mea o faalapotopotoga. Faalapotopotoga foi e, ia, avatu le tupe tuu i le teutupe ave teu, avatu le tupe tuu i le teutupe ave teu. Ia, fai le fono, fai mai le teutupe, o la i ai le tatou 500,000. Ia, na talitonu lava lea, e leai lava se isi e fesili. Ia, toe fai loa le isi fono a le faalapotopotoga, tapa loa. Se i aumaiga le tusi tupe se i tatou tilotilo, ae aumai le tusi tupe leai se mea o i ai. Ua tiau uma le, ua tele lava mea faapena i mea faalapotopotoga, aemaise lava faalapotopotoga tau ekalesia. Moi lelei, moi lelei. Tele ia tupu i Ausetalia, tupu i Niu Sila, tupu i nei. Moi lelei. E oo a isi faifeau e teutupe, ae sue atu le tupe tele, ua leai se mea. Malie O le uiga lena o le upu lea, la e saga pese mai lava le Minisita, la e i ai tupe. A o lona uiga, o la e talanoa mai i le paketi, o la e i tupe i le paketi, ae le o le mea lena o lea e fia tilotilo i ai, o la e tilotilo le Ofisa o le Tupe, po o le a le tupe la e i le bank. Ia tilotilo atu la le Ofisa o le Tupe e leai se mea o i ai. Ia kolosi loa ma le peni nofonofo loa leai se mea e totogi ai fafo. Na saga misa ai lava lea i i, a o le faalavelave, o la e sao le, o la e talanoa sao le Ofisa o le Tupe i le Faauluuluga o le Matagaluega o le Falemai, ua leai se tupe. Malie la. Ia tau sao mai loa e le Faauluuluga o le Falemai, ua leai se tupe. A o lea e fai mai le, ia si Minisita, o la e i ai tupe. E le valea foi nei fanau. O le faalavelave, na o fuainumera mea la e tilotilo i ai, ae leai se tupe tino i tupe o tilotilo i ai. O le ala foi la lena, o lea e tupu ai le mea lea e tupu, le totogia ia ovataimi o teine fomai. Le totogia ovataimi o, o fomai ma teine fomai. Le totogia ia alauni o a foi o komiti. Ia, e oo mai nei e leai e le i oo lava i se miliona, a o lenei ua 3 tausaga se tupe e avatu ai tua, tasi lava le mafuaaga, leai se tupe. Ioe. Ia, o le tulaga lena, O le mataupu lea. O le mataupu lona lua, lea sa outou faafogafoga mai i le fono lea na fai e le Palemene talu ai. Ia, o le fono a le Palemene, e faapitoa i le talanoa o lipoti. Ia, o ala ia o mea, po o le process lea e talanoa soo ai Minisita. E talanoa i le process, ae le faamatala po o le a le uiga o lena mea. O mo mea o Matagaluega a le Malo, o mea uma tau tupe totogi e faatino e le Matagaluega o le Tupe. E faamaumau foi la e Matagaluega o le Tupe, tupe maua ma tupe alu. Vagana la kamupani tumaoti, e pule lava latou. O le ala la lena e i ai taimi e tuai ai ona aumai ia lipoti a kamupani tumaoti. A o le taimi la le matou o ese ai, matou te o ese, ua toeitiiti lava le isi Matagaluega toe tuai ai se lipoti ua update uma ia lipoti. Ia, e le i maua la se taimi e talanoa ai, lea la faatoa talanoa. Lipoti la ia na avatu i tai, e avatu o matou o ese, a o lipoti o le matou taimi. Moi lelei. 2019 ma le 2020. Ona avatu loa la ea o lipoti nei, table loa po o le faataatia i le Laulau-a-Fono. E tofu lava la faipule ma lana kopi. Le avanoa lena e alu ai faipule ia e faitau. Ae faatu ai loa ma le lafo e alu i o i le Komiti, Komiti eseese nei, lea e ovataimi uma ai le tele o faipule, vagana maua ma le ala lea ua leai ni Komiti. Malie lava. Ia, e maua ai foi ma alauni, aua e fai foi alauni o fonotaga a Komiti. Ae ala ona fai alauni, e tau atu ai faipule e valaau atu e o atu e fai fono. Ma se i malamalama ai, o lipoti nei e faatoa malamalama ai le isi faipule i galuega o lo o faatino e le tatou e le tatou Malo. Ia, ona faitau loa lea o lipoti nei ma valaau mai le Komiti i lea Matagaluega ma lea kamupani o atu ma tui i fesili. Ia manatua foi la, o Taitaifono uma, o Taitaifono o latou, aua e toatele latou, ae toalaitiiti matou. E tu mai la le Taitaifono i le FAST, faamatala ia lipoti nei. Ona foi mai loa lea o lipoti ua uma, table loa i le Palemene, pei la o le fono table loa, talanoa loa. Le avanoa la lea e lauga ai loa faipule. A lea foi la e aumai ma fautuaga a le Komiti. Ona ave loa la ea ua uma ona fono ai le Palemene, tuua ma le fono, ae ave uma lipoti ia e toe tilotilo i ai le Malo ma kamupani eseese ma Matagaluega i fautuaga ia e avatu. Ia, uma loa la ea, toe tali mai loa le Malo, ona toe fono foi lea o le Palemene, e talanoa le tali mai a le Malo, lea la na fono ai talu ai. Toe tali mai i fautuaga ia na avatu. Lona uiga la, e faatolu ona faataatia lipoti nei i totonu o le Palemene, ma faatolu ona tilotilo i ai le faipule, ma atili malamalama, aua o lo o tusi faa-Peretania o toe tusia faa-Samoa ia lipoti. Le fonotaga la lea na fai i le vaiaso lea la, na ona tuu ae le Minisita, oi o lea Taitaifono, o latou Taitaifono. Ia, ma lau mai lipoti, la la e sau ai, o lo o manuia mea uma, la e lelei le faafoega o le Malo. Ia, na alu ai lava lea, na o viiga, viiga, viiga. Malie lava. Lava tupe, tupe faasili, tupe mama. A na le tu atu lava la ia le matou vaega, pe ua faitio mai o po o le a le mea ua le lauga ai le matou vaega. Po ua tau le lauga ai le matou vaega. Ae tali atu loa, a lena e lelei, na e tou te fai mai, o outou Taitaifono, na o tupe faasili, tupe faasili, tupe faasili. Lona uiga, o lena e lelei le faatinoina o le Malo i tausaga na e le HRPP. Mo e lelei, mo e lelei. E se matou faatali i le tou taimi, e sau ai tou lipoti. Mo. Ia. O le tulaga la lena, lea na tuuaia ai ia Olo, taumafai o Saveu ma fai mai, e a ma a ma i ai faaletonu, lea na toe tu atu lava ia le latou Taitaifono ma toe finau, a, sese le mea lena e te sau ai Olo, la e lelei mea i le taimi lea. O le faapuapuaga lena, o le mea lea e igoa o le good governance faa-Peretania. Malie lava. O le transparency and accountability. Le a le uiga o ia upu? O taiala lena e faatino ai Malo. Malie lava. Ia manino mea, aua ne i ai ni mea faalatua, aua ne i ai ni mea faapito. Moi lelei. Ni faiga faapito. Aua ne i ai ni mea e faaaogasese ai tupe, e pei o le malaga i fafo i le fono ae le i valaauina. Moi lelei. Ae ua tafao. Ia, o mea uma na e sau i totonu o lipoti a suetusi. Moi lelei. O le faapuapuaga, lea la ua faafofoga le atunuu i le anoano o mau sese na avatu e faaleaga ai matou. A o lea e tautala mai lipoti. Lea e tautala mai lipoti. A o lea e momoli mai lipoti e Taitaifono o sui lava o le FAST. Lea la na toe tau tu atu ai isi, ua toe finau, ae pau lava le mau a Taitaifono, o la e lelei mea i taimi ia na faatino ai. Mea la na igoa o le accountability. O lona uiga o le accountability i le faatinoga o galuega, la e accountable uma mea uma. Moi lelei. Leai se mea e faaletonu. Ma ua toe gagana mai ai lava ia Taitaifono o le latou vaega. Ae toe taumafai isi faatoa iloa mulimuli ane le uiga o mea ia e fai atu ai le HRPP, o lea talanoaina lipoti i le matou taimi. Lea la toe taumafai ai toe mimilo ma taofiofi mai matou. Ia o i tonu lava e a foi e taunuu ai fetalaiga a le tatou Alii. Afai e taofi, e oo lava i maa lena o le a tautala mai. Malie lava. Ia, a lea ua uma atu mea na ou manatu ou te amatamea atu ai. Ae a i ai ni, ona o lea ua ou vaai atu, ua toe 4 minute ia totoe, ona ou tuua loa lea o le mea nei. Malo. Ia, malo le saunoa faatupu, faatamalii, faaleagaga o le Atua i lenei taeao matagofie. Ia, sii le viiga ma le faafetai i le Atua o lea ua e saunoa e faamanino foi tulaga o lo o faapena ona le manino ai le faafofogaaga a le atunuu, ia a o faagasolo le tatou faigamalo. O le agaga fiafia a o le agaga faanoanoa, o lea e maua alologi o nei Minisita ma nei faipule ae ua leai ni alologi o fomai ae taua atu fomai ia i latou. O le isi mea, lea ua e saunoa e faamanino le tulaga lea i le Minisita o Tupe, ia a o lea foi sa matou fesili atu foi i le Aso Sa talu ai e tusa foi ma tulaga sa i ai i mo le faamamatoto, ia sa e saunoa foi faamagalo, a o lea e aliali mai lava ia le tulaga faanoanoa o le faafofogaaga a le atunuu. Ae ou te manatu o la e faatali mai Fiti Aloalii mo oe. Ou te manatu foi i ai, e momoli atu matou alofaaga i le tuua o le Malo i le susuga i le faafeagaiga a le Maota, faapena ona momoli atu ai o matou alofaaga, faamaise le Atua i le aiga faanoanoa. Ia lau Afioga i le Taitai Sili, matou te faaaloalo tele leaga o oe e te alu lava i le taimi, a tau lava le afa itula, e afa itula. Ia manuia lava lenei aso, lenei avanoa e te faatofa mai ae manuia foi lou agai atu e meet le susuga i le faafeagaiga. Ia, tatou te le i mavae ma lenei lalolagi. O le tala atu lea Toleafoa e fai ma fofoga taumoli o le au faafofoga i lenei taeao i lau Afioga i le Taitai Sili. Faafetai, ia, o le a tatou ave lea i uta, ae pau lava lenei, e tatau lava ona opea sau upu i le vaega lavelave lava lea. Ia. O le auau atoa o le Tafatolu e taufaiagai e le isi le isi. Malie lava. O le Palemene, o le Faamasinoga ma le Kapeneta latou te faatinoa tonu. E mafua ona tofu le lala ma power e agai e le isi i le isi. O le mafuaaga lea o le upu o le Tafatolu e fefaatauagai. O le taufaiagai, ia aua ne i soona faaaoga e le isi lala le malosi e le o ia te ia. Leaga o le natura lea o le tagata o le faaaogasese o le power. Malie lava. E afua ai le upu power corrupts. An absolute power corrupts absolutely. La la la, e sao loa i se lala, ona tupu loa lea o le mea lena, ua suamalie le power. Ua le toe kea i ni Tulafono, e le toe kea i le Faavae. Lea ua tupu, lea ua tupu ia Samoa, le mea lena, i le soli pala o le Tulafono ma le Faavae. O le ala foi la lena matou te naunau ai, e le o se agaga e tau faaleaga. A o le matou agaga atoa, ia foi lava le lala i lana matafaioi ma ia mulimuli i le Tulafono. Ua ova mamao le mea lea, ua oso i ai le Fofoga Fetalai ma le Palemene i le soliga o le Faavae. Malie lava. I le aiatatau a tagata e faaali ai o latou taofi. Ae le mafai foi ona mafai ona faia se faamatalaga e pei ona ou fai atu i le taimi lenei. Aua o le taimi lava ou te tu ae ai, pei o ni loi foi lele le laga, pei le laga mai e taofi au. Moe lelei. Ia aua ne i malamalama se mea. Moe lelei. Aua e pei o le agaga, o le agaga lea ua i ai, tatou o pea e fai a tatou faamatalaga. O le atunuu lenei o le atunuu e faigofie ona faavalea. Pei foi o le tatou faaseseina talu ai, a o lea ma paloka mai ai a tatou. Moe lelei. O le ala lena lea e matou te taumafai ai e faamalosi lava faasao mea nei. Ia toe foi lava le lala i lana matafaioi. Moe lelei. Ma aua ne i toe faalavelave, faavalevalea fua se lala i le power o le Ao o le Malo. Moe lelei. O le Ao lava o le Malo ia e tulaga ese. O ia o le sui o le atunuu atoa. Moe lelei. Le ala la lea e matou te taumafai ai lava, e po o le a lava le matou vaivai, e matou te tautala i mea ia toe faafoi Samoa i le tulaga o le toafilemu, ia ma talatalanoa talitalie i totonu o le Palemene. Malie lava. La foi le mamafa o upu, ae a aumai lava i fafo, ua uma, talatalanoa. Ua le o toe faapena le Palemene i le mea lea ua i ai. Ua ese le ituaiga Palemene lea ua i ai, pei ua mapo mamalu. Ua ova le fia mamalu. Ua mapo mamalu. A fai atu se matou upu, ua vave lava ona taofi mai. Lona uiga o le mamalu o lo o vaavaai ai, ia faia lava iuga faalelelei ae aua ne i matou tali atu. Malie lava. Ia fai lava le mea e manao latou i ai po o le sese, tausi le mamalu lona uiga, aua ne i matou tali atu. Moe lelei. O le tulaga la lena, o lea matou te taumafai ai pea, toe faafoi Samoa i le tulaga o le aua le fai mea faapito. O le tulaga o le feoeoeai. O le tulaga o le maopoopo o mea nei o aiga, ae le o le fetuiai. Moe lelei. Aua le toe aia fua i pulega mamalu a alii ma faipule. Ma aua ne i ma taofiofi le mea lea o le fai o faamatalaga taufaaleaga e faatupu vevesi. Malie lava. Mea la lea matou taumafai i ai e taofi. I le taimi e toe foi atu ai le HRPP, o i tonu lava e matou te agai i ai, ia aua ne i toe tupu mai i le lumanai le mea lea ua tupu i le taimi lenei. E le o se mea leaga, o se uiga lelei. O lea matou taumafai ai matou toaitiiti, ua tele foi le faamalosiau mai a le tatou atunuu. Fai mai le latou tala, Tui ma le HRPP, o le matou faamoemoega uma lena ua ia te outou toaitiiti. Ia outou alolofa. E toatele matou ia e lagolagoa le mea moni. Moi lelei. E ui o le toatele o matou e le o faailoa atu. Ae toe o outou le malosi lea. Malie lava. E toe e uunai ai ia tulaga ia toe faafoi le Malo i le tulaga o le filemu ma le fealofani o aiga. Moi lelei. Aveese le felotoai ma tuu pea le mamalu o alii ma faipule, aua ne i aia atu le Malo i ai ia latou faaiuga. Moi lelei. Manuia tele lenei aso. Soifua ma ia manuia. Soifua ia. Tai lava. Ua toe 13 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou pokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao. Moi. Ia, ae Mike, aumai se pese lena e momoli atu ai foi alofaaga, le Afioga i le Taitai Sili, ia le faletua ma le nofo-alo, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai a le HRPP, fetalaiga ia Lauofo, ia ma le aiga HRPP faipule uma. Moi. E Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le Viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese Uniting Church mai Melepone pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, e lelei lava le olioli ia Iesu. Ia, tusa e maeu le molimau. Maeu, ioe. Ia tatou molimau. Fai tatou ma molimau. Ia, olioli ia Iesu. Ia, na. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa le tesa i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lenei itula o le taeao. Moe. Lau Afioga i le ataatanoa le Telesa Crichton, malo lava le soifua manuia. Ia, malo foi le tautua atunuu atanoa, faafetai foi mo polokalame lenei taeao. Ia, e faatalofa atu. Taeao lau susuga Eanu'u, lau Afioga Toleafoa, ia ma le susuga ia Mike. Ia, ua le gata foi i lea, e faapena foi le faafogafoga tapuai mai a le tatou atunuu. I nai tamā ma tinā, ia faapea ia le laveloa o le tatou atunuu i ona tupu ma ona tamalii, ia o faletua, ia ma tausi ma saoao, ia ae le gata i lea o le malosi o le nuu. E le gata o Samoa nei, faapena foi ia Niu Sila, Ausetalia, ia o Amerika Samoa, faapena foi ma Amerika i lenei taeao, ia malo, faafetai i le Atua, ia ua maea foi lena vaega o muamua o le tatou polokalame i lenei taimi i le faatalanoaga lea ma le ma le susuga ia Tuilaepa, ia ua oo mai foi. Sa faapea la au ia, o lea la ua agai atu loa i le i le a foi le i le faamasinoga. I le a foi na e mea foi lele e fia faataunuuina ai ia ma nisi foi o mataupu e fia malamalama atili ai. Ia faafetai o lea ua toe maua le avanoa Toleafoa ma e lu tatou te toe fefaasoa ai foi i lenei taeao ae le i e le i agai foi i le faaauauina pea o a foi o galuega o lenei aso Toleafoa ma Ainuu. Malo. Ia, lea foi ua faafofoga le mamalu o le atunuu, saunoa foi le Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao. Ia, e 30 lava minute, ia o lea foi e fesili atu lau Afioga i le Atatanota sa, e fia nai ou minute, 15? Ioe. Ia, o le, o le, o le, o le taimi lava e uma ai faamatalaga e fai, o le taimi foi. Ia. Ioe. O le, o lea ua finale ua manino foi ia, ia lenei taeao le matagofie i le faafofogaaga foi i le mamalu o paaga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia ua tatou faafiafiaina foi tatou i mea o mataupu faamalamalama. Ae le i saunoa mai le Afioga i le Taitai Sili, na muamua ma faaali mai lana faaaliga e se tasi foi o fina le uso faasalalau, tulou lava i le Susuga ia Kanata, ia po Pulotu foi, e faatulou atu lava o taua lou suafa. Ia, pei o le agaga foi lele sa naunau ai le Afioga i le Taitai Sili, pei o le finale ua pei e o lea ua latou vaai nei e fai lava sina eseesega, a, fai lava sina eseesega finale o ni mea foi lea sa faamatalaina e latou, ia ae pei e avatu foi e pei e le o logo lelei foi ia latou, e le o fetaui ma le agaga na latou talanoa ai. Lea la ua pei ua talanoa mai ai le Afioga i le Taitai Sili, pei e tulitasi mai lava nei i le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua, pei e manaia na e faigofie, a, ma malamalama lelei ai. Ia, ona pei lava ona ta fai atu, o le mea lava lea lea na fai ai le tatou malu taeao i lenei taeao, i le mea lava lea sa taumafai ai le Malo i le amataga, ia finale ia ave uma media, a, ia a faapena ona aua ne i faalauiloa ai le tele o mea la e fia malamalama ai le atunuu. Ia pei o le tulaga pagatia na tatanoa na safa ai le Vaega Faaupufai a le HRPP aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ona o le mea lea o le faaleagaina o Tuilaepa ma ma le HRPP, faasolosolo atu loa i nai ona aiga, le faaleagaina i mea ia o fanua faaleaganuu ma mea nei. Lea la la e faalogologo ia le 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 toeaina ma toe toe mai video ia ua tuanai. O le auvaega ia na faaleagaina le toeaina. A. O mili uma nei, e mafua mai lava i le source na sau mai le tatou faigamalo e ala i le susuga ia Laauli. Pei la i lea ua toe fetuutuunai foi le afioga i le Taitai Sili, Pei e sili lava ona mai pei e faalogologo nei i le Maota o Samoa viiga o le Atua, ia na o loa lea e fai ai latou faamatalaga, a, fai atu ai foi latou faamatalaga, ia, aua e 24 hours lava tatou i luga o le tatou polokalame. O le faafetai lea e manaia foi le faamalamalama e le toeaina ia malamalama ai, ona o mea nei o media, a, e tutoatasi, a, Ia, a ne, ua emo ifo le ata ua tilotilo atu le Afioga i le Taitai Sili ma, ma le Hero i Lealailepule. Ia, e ese foi mea latou te faamatalaina, ese foi mea la e, e le o le mea lena la e fia faama, lea e fia faalogologo ai le atunuu. Pei la o le tulaga lena ta te, ua faamalulu mai foi le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou polokalame, ia, e si nei foi uso faasalalau, e faafetai foi i le uso faasalalau le naunau. Ia, ae peitai ane, atonu e i ai se taimi, a Tanoa, atonu e i ai se taimi e tafa ai le finagalo o le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faafuai la HRPP, ia ona o le manua nei, e le sini tamai manua, o le tuai tele lava o le afaina o le faaleagaina o le Afioga i le Taitai Sili. Ia, lea la ua fausia ai foi le Maota o Samoa Viiga o le Atua e fai ma fomai po o le falemai, ia e fai ai taotoga o mea nei o faafitauli ua tupu mai. Ia lea lea ua vaavaai atu, ia ua fai la ua leai ni tupe o le tatou falemai i Samoa, a o la ua tamaoaiga foi le mamalu o le atunuu i le falemai o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua maua ai ma faamalamalama ai le tele o tuuaiga sese sa fai i le HRPP aemaise lava Doctor Tuilaepa ma si ona aiga. Ia pei o le tala lena a Tanoa e amata ai le le tatou faasoa i lenei taeao, ona o so'u fiafia, ia, la ua fetaui lava ua togi tau pale pei o le suafa o le tamaloa Gaifaleaka, o lea ua tau tonu lava le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao e tusa foi ma mea nei o faasalalauga. E, ia, malo faafetai ia Toleafoa e tusa ai foi ma le saunoaga i lenei itula. I. Ona o i tonu lava lea e, a foi e, lea e agai i ai se mafaufau foi lele aano o le polokalame lea tatou te talanoa i ai i lea taeao ma lea taeao, o lea po ma lea po o le Aso Sa, a taunuu mai foi le le Afioga ia Afualo ma tulaga uma lava faapena. I. Ua e pei lava ona avea pea matua, ma matua tauave a le polokalame lenei o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ia atoa ai foi ma le maleifua mai Samoa ma Ausetalia i lea aso ma lea aso. O le naunautaiga foi lele ia faaali atu mea moni ma mea sao, o mea tonu. A, ua lea tatou te iloa, e oo mai i le taimi lenei e toatele lava tagata lea o lo o fai lava ma fesili mai foi lele i mafuaaga o tala o lo o fai, pei la o le tala lea o le soli faavae toe soli tulafono. Le le isi na faamatalaga o le soli faavae soli tulafono ae faaauau pea. Moi lelei. A, aua o lona uiga sao lava, o le faaupuga sao lava o le vaega lena, tusa o lea ua ioe i e soli le tulafono, toe soli le faavae. Moi lelei Tanoa. Ua o le faauigaina tonu lava na o le, o le mataupu lea. A, e pei la o, o mea e tele lava foi nai tagata o le tatou atunuu e faafesili mai, ia na saofafai lelei lava le i lalo ma faamalamalama ma faamatala. Mea la lena foi lele mo au lava foi ia, e ese foi la le, le manaia o le, o le tulaga lena Toleafoa. A, ae o le manaia foi o le tautala i le mea sao ma le mea moni. A, a uma ona fai lau faamatalaga, e te le toe manatu lava i ai. A, o le mea moni na ou tautala ai. A, aua e, o, e, o, e masani ona ou, ona ou, ona ou mafaufau i le tele o, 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 o tala o lo o faia i luga o, o leitio, o a foi o TV, o nusipepa, a, o le, o le a foi lea, o le upega tafailagi ma tulaga uma faapena. E i ai le vaega foi lele o lo o talanoa i mea moni, ae i ai le vaega foi lele o lo o, a, o talanoa i le taufaasese, a, ona i lou lava lagona, o la e faapea lava latou o la e sao, a, ae e le o i ai se, e le o i ai se tulaga foi lele e nofo lelei ai i lalo ma tilotilo i mataupu lenei, po o fea le mea tonu a o fea le mea sao, a, ona e tautala lea i le mea sao, aua leaga o le galuega a le faatusitala ia, e tautala na o mea sasao. Aua ne i faia ia ni se lipoti foi lele po o ni tala ina e, e, e tatai-eseina ai ia le, ia le mea moni. Ia ma le finagalo o a foi, le finagalo sao ma tonu o lo o i ai ia le faavasegaina o mea nei. O le mea la lena foi lele, Ia au foi lava ia, ou te mulimulitaia ma ou lagolagoina ia le Maota o Viiga o le Atua, ona o le tulaga lena. Aua o le isi le mea le, le isi le mea le malosi ai tele foi lele, a, o le togi tupe o le au tusitala. O le togi tupe o le au tusitala. E mea la na e te nofonofo lelei lava ma e mafaufau lelei i ai i le tulaga o lo o mafua ai le tele o le fevaevaeaiga lea o lo o i ai nei. Aua a faapea e te togi tupea ia tagata, ia na pau lava le mea o lou fai atu lava i le tusitala lea, se e leaga tele le mea lena, e oti le tama lena, e a ma ma. Ia na e alu loa lena, ia aemaise o la e, ia o le maua mai foi se lipoti i le aso, ia o lo o feoloolo lava le, ia le soifua, o lo o manuia pea ia le soifua o le, o le, o le, o le, o le tagata lea. A la ua maliu, po o vice versa, mea faapena. Ia na o lea o tagata ua faalogo loa i le tala lea faapea, sole, ia la e manuia, la e manuia lava si tama lea o oi foi o, si tama lea o Saengi sole. Ia la ua vevesi le aiga o Saengi foi lele e a foi e fai arrangement o le, o le, o le maliu. A lea ua, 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 ua tele lava le, le sese o le tala lea ua fai. O le uiga la lena o lau faamatalaga foi lele, i mō mea o tusitala foi e a foi e, e a foi e, e faamoemoe i le tupe, faamoemoe i le tupe foi lea, ia atonu e lelei foi, ia aua o lea na tau mai lava ia te au, nisi o tusitala o le, o le a foi o le, o i inei i Samoa, Aumai ia, $500 lea e totogi ai le isi tusitala, $300 lea e totogi ai le isi tusitala, i le, i le a foi, i le vaiaso. Ina faapea la ia, ia e le tioa la a alu tala nei e le sao. E le moni, aua o le tala lea la e faia, e faatatau tonu lava ma le tagata lea e totogia mai le tupe. Na e fiafia loa lea e faia le, ia, ia, ia le tala pelo. Ioe. Ia, ia, you know, ia, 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 aua o mea o lea ua tutupu, mea o lea ua tutupu. Mea la na foi lele, ia, ta te manatu ai lava ia, ia taita ia, lau Afioga Toleafoa i mea nei. O le galuega faatusitala ia, o le mea na e vaai ai, le mea e fai ai lau lipoti, o tala e fai ai ia lau lipoti. Ia pe tusi ai foi lau lipoti. Ia e, ia e mautinoa o le mea sao ma le mea e lelei. Ia tatou faalogo nei la i le tatou faalogo i le mea lea e tupu mai nei i le Fox News i o i Amerika. Ia ua lea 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 ua lea ua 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 admit e le tamaloa e ona ia le ia le tala. E ona le ia le fale faasalalau lea o le Fox News i o i Amerika. La na latou iloa lelei lava o lea e sese tala ia i le au le au le aufai lipoti, leaga latou iloa lelei lava la e sese ae fai lava. Ia o lona uiga, ua le, ua, ua, ua le, ua oti foi lena latou. Ua oti foi lena latou. Ma i lou foi la lagona, o le, o se galuega e fai faapea, e le faamaoni. O le matua tele o le le faamaoni ma le piopio la o lo o i ai i totonu. Mea la na e pei lava ona ou fai atu ai Toleafoa i le, i le aluga o le tatou polokalame lea i ai. Ou te matua io ma ou faamaoni Toleafoa i le tulaga foi lea o le, o le tautala i le mea moni. Pei lava ona ou fai atu, o le manaia o le tautala i le mea moni, e te moe lelei lava oe ia i le po. E te moe lelei lava oe ia i le po, e aunoa foi lele le alu le po atoa o e mafaufau. E faafefea ona kava le pepelo lea? E faafefea na, na foi na, na fai le isi pepelo lea ina ia kava ai le pepelo la ua uma ona fai? Ah. See, o le, o le, o le uiga lena o lau faamatalaga Toleafoa, e sao lava le finagalo o le Atua, o Iesu e pei ona aumai. Ah. A, a tatou faamaoni, tatou, tatou te tautatala i le mea moni ma le mea sao, o le fai foi lena o le finagalo o le Atua. Moi lelei, viia E pei lelei. la o le tulaga lena Toleafoa o lea ua talanoa ai au ia i lenei taeao ona o le tulaga foi lele, o le manaia o le fai o le mea moni. A, o le, o le manaia ai o le faatino lou alu i le lotu i lea Aso Sa ma lea Aso Sa. A la foi e te savali ai i, i, i a foi, I lou malamalama la lea i le aumaiga o le finagalo o le Atua, Toleafoa. E pei o lau ita lena take lena i le tulaga o lo o i ai ia le ia ia le au tusitala a le tatou atunuu. Maumau e pe a na alu sao lava ia le ia le ia le tusitala ia e lipoti mai le mea sao sau fai. E tusa lava po o totonu o le vaega o le o le a foi o le o le HRPP po o le vaega o le FAST lea e i ai totonu. Ae alu lava ia fai sao mai lava lau lau faamatalaga, ia ona leai lava lea o se mea foi lele e te popole ai. O le tulaga lena e sili atu na e sili atu na na foi na tauleagaina ai ia se galuega foi lele o lou loa lau mea la na e alu fai, ae sau ese lau lau lipoti e fai a ma tuuai ai tagata. Ia ae o le tulaga lena e tatau ona i ai, e tatau ona faamaoni lava le tusitala lava ia. Maoi lelei. Faamaoni le tusitala lava ia i le faiga o i le faataunuuina o ona tiute ia ma ma lana galuega. Ia ae o le mea taua o le faamaoni. Ae a tatou savavali ai i le faamaoni, tatou tautatala i le mea sao ma le mea moni, ia leai ia ma se mea tatou te popole ai. A, aua e mafai ona tatou tulai ma puipui mai tatou ia i mea faapena pe a tulai mai se se a foi se faaletonu lau Afioga Toleafoa ma ma le nuu i lenei taeao. Malo, o lea ua e oo tonu lava lau saunoaga i le mea lea e fia alu atu ai le fesili. Ia, a o lea na ma talatalanoa nei ma Inu'u e le i mata tatou polokalame. Ia, se tasi foi o o finalo tamaitai o le Maota i le Afioga ia Tuifasina, ia lea na fai mai ai Inu'u e e le i e le i talanoa Tuifasina ma se tasi foi o o sui faasalalau, ai Nu'u, o le a ea le sao o lena mea? E faamanino mai o faafofoga le mamalu o le atunuu, a o lea ua sau i luga i Le a le sao ai Nu'u pe? Leai, o lea na tusi mai ia Tuifaasina e tau mai ia te au ua tei le, ua uma na, na faitau atu o la ua tusi le statement a le alii lea o, o Vui Manioka, a, faapea ia Vui Manioka o lea na alu atu ia Tuifaasina talanoa atu iā ia e uiga i lana faamasinoga. Ia, a o la e la e teitei mai ai Tuifaasina ia e le i talanoa i lea tagata e E igoa iā Vui Manioka. Atanua, ua e maua mai. Ua e faafofoga la oe i le tele o le faaletonu lau Afioga i le Ua fosi le mea. O lea e fai mai ia, ia, na tusi mai le Afioga i le, le Afioga Tuifaasina iā Ainuu, o lea ua te i ua sau le faasalalauga, ai na, ua sau le faasalalauga o la e sau ai o Vui, Vui, ua tatou nofo mai le, le uso iā Vui, a, ia, tulou foi Vui ae se i Se i faamatala foi sina mea e fai ai le faamalamalamaga o nei mea o mea o faasalalau. Ia la e fai mai Tuifasina, e le i talanoa iā Vui. A. Ia, a lea ua sau le lipoti a Vui, sa talanoa ma Tuifasina. A. Ia, e le mafai, e le mafai la ona avatu se tala a Toleafoa, leaga lea ou te le i talanoa iā Tuifasina. Ae ana faapea ua uma le le faamasinoga a Tuifasina, e ma te talanoa lava i le taimi lenei i luga o le live. Ia, ae manaia o lea e i ai foi le isi taimi taeao, a, se i faamalamalama ai nei mea o faasalalauga, ia, o le tusi o se tala. Ia, a o lea e fai mai le tagata o lea e taua lona suafa, ma te le i talanoa ma le susuga po o le afioga foi ia Vui. A o lea ua sau le lipoti, sa ma talanoa ma, a, o mea la nei, e o se mea, mea la nei e, he se ofo le agaga. Ia, tasi mea, ua tatou silafia uma lava Vui ia Atatano Tesa. O suafa nei e ta'u loa latou faasalalauga lulu le taulu. E pei o le tulaga lena e whina le e i ai e lelei foi le malamalama o se mataupu. A. Ia, tai pei foi la le mea lea ua talanoa mai le afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. A. Ua tau sa'o mai a Tuilaepa, ia, savili atu ia le finale le afioga i le i le susuga ia Kanata, ia lea foi na tali ai le afioga i le Taitai Sili. E faapena la le uiga o mea. A o lea ua te i atu i Fasina, ua sau atu, e le i tala, e leai se totaga, a o lea ua oso mai le, le mea. Ia, vaai la oe i mea o lo o molia ai nei ia, ia Tuifasina. A o le mea foi lau afioga i le ataata noa o le TSA, ia o le tele foi o isi, o isi fai, fai faasalalauga, Ua te i lava ua alu ai le tatou polokalame i a latou, i a latou polokalame, ae le i faanoi mai i inei. O le mea e tatau ona faanoi mai pei ona saunoa le le Afioga i le Taitai Sili, e tatau ona faanoi mai i inei ia ia lea foi uso faasalalau, ia po o le Afioga foi i le Susuga ia Kanata, ia a Pulotu. Ia, a o isi la ia fai faasalalau ataatanoa, e ke, e tusa o la ua live faatasi lava tatou ma latou. Ae leai ma se i tau faanoi mai lau Afioga. O au la na ou mafaufau anapo, ou te tago e poloka ia tagata nei, a ua galo ia te au. Poloka uma mai le YouTube faapea foi ma le Facebook. Leaga e le manaia a latou mea ia e fai. O le mea lea e tau o le fia pule ma le le mafaufau. I, ia, tailo i ai, e manaia foi le faasoa ai nuu o ala na o mea, a, ia, e ala na o mea. Ia, o taita foi, ia, tai pei o le mea lea e fai mai ia Professor Afualo, ia faafetai lava i le faasalalau atu. Ioe, faafetai lava i le faasalalau. Ia te au lava ia, a, e lua, e lua itu o le pelu, a, ia te au foi ia e, e i ai uiga o mea uma, a, E i ai uiga o mea uma, e i ai foi musumusuga o le, o le, o le, o le Agaga o le Atua pena lea a Tatanoa. Lona uiga, o la foi ua musumusu ai le Agaga o le Atua i, i, i lea foi uso, a, ia, toe faasalalau atu mea ia, a, faapena ia le, le mea. Ia, e eseese lava, seiavagana la le, le, le video lea e fai mai e, e le isi alii lea, lea, lea ua, lea e maua ai le magoa i le taimi lenei, a. Ia, e nofo ma tipitipi foi na le ia video le tatou, a, le tatou polokalame. Ae fai mai ai ana, ana, a, ia o mea la ia tau o tupe palapala, a, e maua ai ana tupe, ia ma, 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 ma taumamafa ai ia, o ai o taumamafa i la tupe palapala, ia na o le o fua tipitipi o tatou video. Ia ua age la, Tasi lava le kipiga i le maota. Aua lava ne i, ne i tofotofo se isi, e tuai le faamasinoga a ua vave le auala lea ua fai. Le mea la lenei, a, ia, tai pei la o le tulaga lenei, mo mea o, mo mea o, mea ia na talatalanoa pei o le mea lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili. Mea la lea lea ua tupu nei i le, le taimi nei, tai pei la o le, le a foi le, le mea lea na saunoa ai foi le hero ia Lealailepule, o lea ua toe aumai le, toe faalogo lea ua toe aumai le case lea o le taulelea lea na maliu Vaitele, tulou lava le aiga. O le, ua leva ona ou tatalo, tatalo ma ou mafaufau i le Atua i se auala, a, pe a fai lava e finale le amiotonu, e aumai lava e le Atua. Ia lea la ua aumai nei le, le auala, o lea la toe tatala mai e toe suesue lelei le mafuaaga sao, a, na maliu ai le taulelea lea i finale i Vaitele. Ia o se tala fiafia lea mo aiga, mo e fiafia e finale e support aiga mafatia. Ia, o le fai video la lea lea na ou vaai ai, e nofo ma ta mai luga mafatiaga o si aiga. A, matalia foi a finale le, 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 le tala foi lea na fai a le tupu o Solomona ma Pepe finale, a le pepe lea na aumai lea e lua tina lea na, na tauva po o ia ona le pepe. A, e faapena uma le tala a le, a le, a le tina lea na, e le o ia e ona le pepe. A, fai mai, Nga, vaelua, a, vaelua loa, a. Ioe. A o le tina lea e ona le pepe, o lana tala na fai, a, ave loa la si au tama ma le tina la, a. E faapena uma le, le mea o le mau tala tagata ia na fai i luga o upega tafailagi i le tuuaiga o finale o Lealailepule ma si ona aiga i le mea lea o le tamaitiiti lea, a. A lea ua uma ona avatu molimau a leoleo sa auai. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga, O lea ua toe aumai, aisea? Ia, omai loa lea outou ia lena, le faia tuuaiga lea, omai loa e o e ave tou, a, ave tou mau i totonu o lea ua toe suesue. Lea ua amata ona toe suesue lelei, a uma loa ona fai le suesuega lea, po o le a tonu lava le mea na tupu i le, i le alo lea a si aiga lea, o le a tonu o le mea. Ona tou omai loa lea, lea ua i luga o upega tafailagi tou tala uma na faia e Lealailepule. Aumai loa tou molimau na, ave i leoleo. A, aua lea e faamauina tou, aua ne i toe tuu i lalo tou video, faamau pea i luga aua e oo atu lava i tou video ia lea e tou o kipikipi, e mafai faasalalauga sese, aumai uma e ave i le Ofisa o Leoleo tou tala uma na fai. Ia faapena uma, o le tala tonu lava lena na fai e le tina lea e le, e le o ia ona le pepe. Vailua, vailua. Ia mea tonu lava ia ua fai e le vaega lea, matuai tuuaiga lava tala sese ma tipitipi video ma faaleaga ai le afioga i le hero. Aisea? Leaga lea ua, ua faamoe le, le mataupu ua uma. A o lea ua tei, ua toe tatala mai. A, ia o le tatalaga la lea, lea la ua saofaga ai outou, aumai loa, ae aua le faaali mai latou foliga. Aua e tatau ona avatu i o i le Ofisa o Leoleo, e avatu faapitoa le tagata lea i Ausetalia, e avatu leaga o ia lea ua faia nei le tele o a, e fesoasoani ai. Ia ua tatou iloa lava o le tagata e faapena lona amio, ia o le tagata foi lena e iu ina toe iu atu i ai le mataupu. Pei o le tala lena a talatalanoa i nei lava mea o faasalalauga sese. Sao lelei lava, ia e moni lava, e moni lava. O tatou e naunau i le mea moni ma le mea sao. O lona uiga, e a faapea na, na taofia ia, ia le faaauauina pea o suesuega i le maliu o si taulealea lena, a, e manaia lava, o le mea moni lava ia o le aumai pea i luma, suesue, suesue ma le faamaoni ma le faamoe, ma le faamoemoe i le Atua, o le a faaalia i se taimi ia lona finagalo i mataupu nei, a, i mataupu lenei. Tatou e foi teisi atu ai i tua i le, i le mataupu lea ai foi e Tuifaasisina. A. O le taeao nei lea o le, a, o le a iloiloina ai ia le mataupu foi lea ia Tuifaasisina. A. I le, i le faamasinoga i Mulinuu. A, i le tulaga foi lele o tuuaiga lea sa faasaga ia te ia. A, lea sa faataunuuina e le Failautusi, ia, o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A, ona o tuuaiga lea lea sa, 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 fa, sa faia faasaga ia, ia Tuifaasisina, o le mea la e, o le mea ou te fai atu ai, a, lea e sau le tagata i lona aiatatau e, e a foi, e asia lona aiga i, i Samoa nei. Boy, i. A lea ua nofo ma, ma taofi nei. Ia o lea ua masalo po ua 7, 8 pe 9 masina o lea o lo o taofi nei ia, ia, ia Tuifaasisina. A. I. Ae o le a le mea ua oo i ai i le tulaga lena? Pe o le mea lena lea ta te fesili ai lava foi i le tulaga foi lele o le faaaoga o le power lea ua i ai, e sau ai e, e a foi e, e sau ai foi lele e a foi e, e, e faia tuuaiga i tagata, lea lea ua taofia ai. Lea ua taofia ai ma le, aua ou te lagona o lo o i ai ia le aiga, o le a i ai le aiga o Tuifaasisina, o lo o i ai ia, ia, ia lona toalua, o i ai si ana fanau o lo o i ai i o, a, i o i Amerika. A lea la ua fai tuuaiga nei, a, lea la ua taofi ai i inei, a o le umi o le taimi na taofi ai, lea ua umi taimi, 7 le 8 masina o taofi. A, a lea la ua foi ua, a, e, e, e totogi, e, e leai se tupe a le Malo o le ave i ai. Totogi a ia, ia foi ia, totogi uma e ia, ia, ia expenses foi lele o le mataupu lenei, toe fai ma lana loia. I le, e, o lea ou te fai atu Toleafoa o le matua le fetaui o le mea na fai. A, ae leai ma se fesoasoani e ono ave i ai. A, leai ma se fesoasoani e ono ave i ai. Ia o lona uiga, talosia, ia uma ane le mea nei ae le toe sue ai foi e, e a foi, e foi e Tuifaasisina, ia le, ia le, ia le faigamalo, ia ona o lenei foi mea, aua e tasi lena mataupu, sa tatau ona mafaufau lelei lava i ai, i le, i le faatautaia o le, o le a foi o le mataupu lea. Ia ae tatou tulimataia pea pe o le a le mea o le a oo i ai ia le, le, i le umi ai ona nofo foi le susuga le Afioga ia Tuifaasisina i le tatou atunuu, ona o le, ona o le mataupu lea ma le tuuaiga lea na fai agai i ai. Ia lea o lo o malamalama uma tagata i le mafuaaga ma faaupuga na fai, a, ua tuuaia ai ia Tuifaasisina i mataupu nei. A, Moi lelei. Pei o le, i le tulaga lena leaga o lea na e saunoa i ai Toleafoa i le, i le afioga ia Tuifaasisina ma lana nofo ai i Samoa, o lea ua atoa le 8 masina o nofo i Samoa. Ioe. Ioe, a o lea o lo o nonofo mai o ia lana fanau i Niu Sila, aemaise ai foi ia si ona toalua i Niu Sila, i o i, i o i Amerika. Ia, te silafia foi e le talafeagai. Lau Afioga i le ataatanoa o le TSA, e i ai lava tua patatua o mea uma. Moi lelei. E leai lava se mea e leai sona taunuuga. O la e le popole i ai ia, ia le, ia le, le, le failautusi lea na ia suina ia ma le vaega a le FAST, leaga latou te le totogiina e totogi e le, e le aufaigaluega. taxpayer. Mea uma nei. Ae i ai tua patatua o le tula o le, o le, o le, o le mataupu a le Afioga ia Tuifaasisina lau Afioga i le Ataatanoa. Afai ae manumalo le Afioga ia Tuifaasisina, e toe su uma lava e Tuifaasisina le tulaga lea i lana nofo ai ma le totogi ai o lana loia ma ana tupe uma na alu, pe afai e le faamaonia. Ae ia te au ia, o le a lea ituaiga o faamasinoga o tala na avatu e fake pages ae tuuaiina ai, o a la ia ituaiga mea faapea? Lea la ua iu foi ia na fosi ai ia ia Vui e na te faia le lipoti na talanoa atu ia Tuifaasisina ia te ia. Lea la ua uma na, ua le iloa po o fea mea o i ai tagata feoti. Ia a lea ua o i tagata feola e fosi mai tagata feola e, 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 e fai pea faamalosi le lipoti lea na talanoa atu Tuifaasisina. Ia e ui i lea, ia tatou tatalo mo le faamoemoe Tuifaasisina ina ia tini i lau o le faamoemoe. Ia ke foi ua ae foi ia lakou keni, a, lakou keni ia, ia, fai foi ia lakou faamasinoga faapiopio, fai mai ai foi le Afioga i le Taitai Sili lau, a, le ataata Tesau. Ia, ae i ai la le mataupu tele, pe tatou te fia talanoa i le mataupu. Ae le i alu atu la lou mataupu a Ainuu, te manao lava se faauma pea le mea lea. E tatau la a Tatanoa mo le sailiga o le amiotonu ma le faapupulaina o mea nei ia aua ne i tupu mai pea. Ia e uma loa le faamasinoga a Tuifaasisina, se i talanoa ia Tuifaasisina, e tatau loa la ona sui. Ua na ia faia ni faamatalaga ae le i i ai ia se finale se se concern a finale a le a le Afioga ia Tuifaasisina, a ua fai lana lipoti a pe a faapea ua le mea lea, o le pei lena o le mea lena ou te le fia tautala tele la i le mataupu lea, a o te fesootaiga le tamaitai lea a le Maota o Samoa Viiga o le Atua ia Tuifaasisina a Ia, ia, e afina le, afai o lena, e tatau lava ona molia vui, e fai ma faataitaiga, a, i lona faia lea o ni, o ni, afina le, o ni faamatalaga se, se lipoti, ia, ae le i faapea ua talanoa ma Tuifaasisina, a. Ia, pei o le tulaga lena, pei e manaia lena atatanoa i le case lea, a. Ioe, pei la lea ua toe mafua ona toe laga se, se tala, i video uma ia na fai e le polokalame lea a matou nei Ausetalia e i ai le, le, le afina le, le, e i ai le faigoa ia o le tamalii aua ou te le iloa po o le a le sao o lona suafa. Lea na te faia video le gata i le faaleaga mai le tatou polokalame, a ua faaleaga lava i le hero e Larry Pule ma tipitipi ma, ma, ma i ai ia polokalame o isi mo TV tasi, ua le gata na aumai, ona sau lea fai ai lana show foi lele faapea a ia e malie, Ae le iloa e e si uso lea, e kaukau ai ona fagu i se taimi. Ia lea la la ua toe tatala mai le case lea. A sau la le mea lea ae faamaonia e le o Lealailepule, ae sau la ia ia ana news ia na mai e ui lava i le fai mai ou te le o fai atu o Lealailepule, leai, e le o le agaga na o lou faaleagaina le agaga lea na fai ai le video. O le mea la lea lea te nofonofo ai ma ou mafaufau, faafetai i le Atua ua toe maua le avanoa. Ia, ona sau loa lea e aumai uma lava ia tala tagata ma mea na, aumai loa e fai le, le molimau. Ma e lelei foi ma le afioga i le hero e kilia ai foi lona igoa i le faaleagaina lea e faaleagaina i ai le ao ma le po i luga o upega tafailagi i le mea lava lea e tasi. Ia, lea foi la lea ua manaia foi lea o le a ou, le a ou, le a ou tautala ia Tuifaasisina, le tulaga lea ia Vui, Ia, a fai loa la e le i maua se la fesootaiga ma Vui a ua faaupu e Vui ia, ia, ia le tulaga lea, aua e, lea, o Vui foi lea e nonofo ma faaleaga au, ma faaleaga foi lou, lou igoa matai, faaleaga e Vui, ae malamalama lelei lava Vui ia te au. O Vui sa i ia te au, sa nofo iinei ia te au, o Vui sa ou agalelei ai, o lea ia te au ia statement o tupe sa ou avea ia Vui ina puapuagatia, sa ou tago se nei tupe ia Vui, o lea ia te au uma lava mea uma ia i le tagata lea e suafa ia Vui. Ae leai lava sau tala o fai tele i ai, a lea ua na faaleagaina au ma lona, ma lona iloa e sese ana mea ia na fai ia te au. Ou te le o pisa lava. Ia lea foi la ua fai ia Tuifaasina mea ia a le susuga ia Vui. Ae ou te le pisa lava. O lea ou te nofonofo, leaga e i ai le upu foi lea, step by step, se i uma ona maivi ma le isi alii lea, a, ia aua o lea ua uma ona fai lau folafolaga i luga o le Maota o Samoa, viiga i le Atua. E uma loa lau case lea e ave ai le, le susuga lea i le Faamasinoga, faamatala lelei i le atunuu, ae fia foi se result na maua mai, ae fia foi sau tupe na alu, ae fia foi se tupe na toe totogi mai, o mea faapena. Ia ona ou agai atu foi lea i le susuga ia Vui. Ioe. E le faapea ua suvu i Samoa faapea ai ua uma ai lona ia na ia mo a'u leai. Ou te nofonofo lelei, leaga a ou alu nei i mea e lua, e faigata. Manaia lava le pini taitasi. Ia, o lea foi ua ave le afioga i le Taitai Sili ia ia whina le, le, le susuga ia Laauli i le Faamasinoga, o le faaleagaina o lona tagata. E faapena foi Toleafoa, e tatau foi ona ave i le Tulafono. Ioe, e faapena la ua tatou talanoa i nei mea o mili, ae talosia, talosia le Faamasinoga a Tuifaasisina, ia i ai le agaga o le Alii, ia talosia foi ia tatou Faamasinoga. E le o faamasino uma e, e leaga ainuu, e i ai lava le taimi o le Atua. Ia, tatou tapuai, ta te le fia tautala se i tautala i le taeao pe a uma se vaega muamua o le Faamasinoga, ae fai lou mataupu ainuu. Leai, ua uma atu foi lau mataupu, ae tanoa, e i ai se isi mea e te fia saunoa i ai? Po ua a mai ia tatou i Samoa i ina i le mea na vevesi mai ai nei foi. Faasa mai lou suafa. Ia, ia malo, malo faafetai. Sai lava foi ua oo mai i le mataupu lea. A, faafetai foi Toleafoa mo le faamalamalamaga o le itu lena. A, o le, o le, o le, o le, o le faasalalauga lea na fai e le Afioga Faumuina. Faapena ai ma nisi o matai o le matou nuu. A, o lea ou te nofonofo lava ua, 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 sa ou, ua foi, ua, ua oso mai lou le fiafia. A, ua lea na fai mai, ia, e taofi e sa na e toe faaaogaina le, le igoa o le, o le a foi o le ataatanoa. A, faasa na ou faaaogaina le igoa o le, o le igoa o le ataatanoa i, i, i le pea. A, ia, na ona toe faapea mai laia, e sese ia le tala lea na e faia, e, e a foi o, o le pea e pule faasao. A, e, e le pea e pule faasao. E leai, e kasi lava le sao o le pea na o, na o Faumuina. A, na o Faumuina. O le mea la lena lea ou te nofo ai au ia Toleafoa ma ou faafefea e, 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 o le a le feau, se i vaeane foi ia lenei foi taeao, a, le a le feau e talanoa ai fua isi matai i le isi matai ma lona faasinomaga ma lona aiga. Moi lelei. Leai. E leai ia ma se mafuaaga tatau e, e a foi e talanoa ai fua le isi matai ma faasa le isi matai. Moi lelei. Ona faapea lea, mea la lea e leaga ai le le malamalama i upu o le matou nuu. Malie la. Mea la lea e leaga ai le le malamalama i upu o le matou nuu. A. Moi lelei. La mea la na toe fua le isi matai taofi le faaaogaina o le igoa o aiga o le isi matai. Le a le, le a le mafuaaga. A. Ia o le mea la lena, mo au lava ia, foi lele, e tele le mataupu, ae mo au lava ia, na fautua mai foi se tasi o faletua, a, se faletua foi lele ua malolo mai lana galuega, a, a, le galuega faafaifeau sa o ai, a, i le EFKS i Savaii. Fai mai le, fai mai le fautuaga, a, Tanoa, se alaga vevesi mai ia, ia, ia tagata nei, a, ona ua tu tonu lava le tao i le muaulu. A, ua tu tonu lava le tao i le muaulu. O le faaupuga lava lena. A. So, aua e te popole ai, pau lava le mea ka, tapena i ai le mea la ua, lea na e talanoa mai ai, Fuagale, manaia loa le faamasinoga. Aua i ina e maua mai ai le mea sao ma le mea moni ma le mea tonu. Manaia lea o le faamasinoga. A. Ia, o le, o le, o le, o le tulaga, o le tulaga la lena ia te au ia, a. E, ua ou talia lava la le, le a foi le, le fautua mai foi a le, a le faletua lea, a. E a foi e, aua e fua le faapisa, pau lava le mea, sauni oe ia mo le ave i le faamasinoga ia le, ia le mataupu. Sauni oe ia e ave le mataupu foi lele i le, i le ave o le mataupu i le faamasinoga. E taatia ai pea, a, a tu ai loa le tao i le, i le a foi i le, i le muaulu, ia e leai lava ma se mea e, e te toe popole ai fua, la e fiti solo ai lava. A, ae sauni oe ia. O le mea, o le mea la lena. Ia, o la e, la e, ua uma le, you know, uma foi lota le fiafia, ua uma lota, a, lota manatu i ai, ia se i ou faatali la. A, se i ou faatali la, o e su. O e ave le mataupu i le, i le faamasinoga. A, o e ave le mataupu i le faamasinoga. Ae, Toleafoa, e leai lava se mea foi lele e faia e aunoa ma se mafuaaga. Mo'i lelei Atanoa. E aunoa ma se Mo'i lelei. mafuaaga. Ia, o lou malamalama lelei foi lena i ai i mea nei. Mo'i Leaga ou te lelei le i faia lau ia, Afioga. ia, e le i faapea na foi na, i le matai, o lou matai lea ou te matai ai. Ia, ae sau fua le isi matai ia, a fai mai ai lana, lana, lana faaiuga. A. Ia, pei o le mea lena lea e a foi e, aemaise lava i le matou nuu. Toleafoa, ua vevesi le matou nuu. Vevesi le matou nuu. I matai o le matou nuu, talu mai le, le a foi le, le tofiaina e le, e le Faamasinoga, o le Afioga ia Faumuina Opapa. Mo'i lelei. Ua vevesi le matou nuu. Mo'i Ia, o lo o lelei. talitali malie lava, talitali malie. Ua alo i ai lava le taimi a le Atua ua lata mai. Na, e tatau ai ona faasaosao uma lava mea nei. Mo'i lelei. Tatau ai ona faasaosao uma lava mea nei. Ia, e, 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 a foi la le ua ou taua le tulaga lea, ona e tele lava tagata o lo o tago mai ia te au i le, i le faasilasilaga lea na faasalalau e ai foi e, e ai foi e, e Faumuina ma nai matai o le matou nuu. Ia, a o le tulaga tonu lava lena ua faapea i le, aua le tali fua i ai. Aua le tali fua i ai. Tapena oe ia mo, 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 mo le faamasinoga, ae aua le tali fua i ai. Aua e tali i ai i luma o le faamasinoga. Manaia. Le, lelei lena e maua ai o lo o faamaumauina uma mea uma. Ia, e pei o se tulaga lena foi o le, o le, o le, o le frustration na foi lele, a. Ona e ese lava le mea na, na foi na tulai mai. A. Mo'i. O le, o le, o le, o le ma talosaga e soloia matai e 10. Na taunuu mai loa Faumuina i le, i le Aso Faraile fai lana, fai le saofai, ae faia ana matai fou e 10 i le Aso Toonai, soosoo ai. Ia, o le, o le tele la o le faaletonu le mafua ai, o le aiatatau lava lena a matai, aemaise lava matai faavae o le nuu o le pea. Aua o lo tatou silafia uma ai le tala, le tala foi lele ia Faumuina, ma Toleafoa, ma Fonoti, i tupu Mo'i lelei, ma Tatou Samalauli. malamalama lelei uma i le tala lena. O lea foi la e iloa lelei, e iloa e le nuu, e iloa e le nuu. O le, o Faumuina, ia faatoa afio mai nei lava mai i Fasitoo-uta, i Fasitoo-tai. Mo'i lelei. Afio mai nei ia, ua leva ona i ai le nuu o le Kelesa ma le, le nuu o le Kelesa i le pea. Mo'i lelei Atanoa. Leva ona i ai le nuu o le Kelesa i le pea. O le nuu foi e le o se nuu o se Faumuina, o le nuu o le Kelesa. Mo'i lelei Atanoa Ua i ai ona, ua i ai ona tapuafanua, ua i ai ona eleele, ua i ai ia, ia, i ona matai, ma tulaga uma faapena. Mo'i lelei. A o le mea la lea ua ou faalogologo ma ou vaai i ai ia Toleafoa, le uiga lena o lau faamatalaga, mea o le saua. Mea o le saua. O le tagata foi lea i luga na sa, lea faatoa oo mai i totonu o le matou faiganuu. O le tagata e sau, sau ana o a, e sau o nofonofo lelei, Malie lava. Tau, tapuai pe tasi le tausaga, pe lua tausaga. A, ia ona amata loa lea. A sa aloaia lelei lava e le, e le a foi e le, e le matou nuu. Fa pe lima au Faumuina na i ai, leai se mea sa gase i le matou nuu. A, Mo'i lelei. Ia pei o le tulaga lena foi lele ua, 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 ua faamalulu atu foi i le faafofoga mai a le, a le a foi e le tatou atunuu ma, ma paaga. A, ae pei o, o le, o le, o, o faamatalaga, o faamatalaga foi lele ua nofo au ia ma ou mafaufau faapea, te ofo, te ofo lava i lenei, a, i le, i lenei foi tamalii, a, i le, i le faatoa sau i totonu o le matou nuu, e ala lea i le, i le faaiuga a le Faamasinoga, a, sau i totonu o le matou nuu faapea mai, e a foi, e a foi, e a foi, e a foi, e, o ia, o ia e pule mai, e pule mai i le pami e oo i Motumauga. Oh, so. Ioe, ua oo mai i a foi ia, ia Tumauga. Ua ni ua pasi kua ia mali kua ma kumdi fau. Ioe. Ia. Ia. Ke iloa oe ataata noa. Ia, na e usu loa lea i le pese foi lele a le matou Ekalesia. O atu mauga, e liu suavai uma, o atu nuu, E mu pei o se umu. Ae malo lava i lau Afioga i le ataaatanoa le onosai. E momoli atu lava le faamalo e le logo malie. E le taugofie foi lagona ua oo atu foi i lau Afioga i le ataaatanoa le tesa e tusa ai ma le tou mataupu. Ia, ou te iloa foi ai foi o i ai se se isi foi o o i tua foi o nei mea. Ia ae vaai oe atanoa. Afai la o le pule lea e pule saua, aua e te popole, e le umi nei ae gasegase. Leaga foi leaga la la a le maua se fiafia i lona, i lona loto. A, leaga la la a fetineiai le fiafia ma le faanoanoa ma le ita tele. A, ia ona sao ai lea, ona ata ai lea o ia ma le ita tele. A, afai la ae ita pea, ita pea, ita pea i le ataatanoa o le tesa, ma le faataunuuina ona manao faamaualuga pei ona e saunoa i ai, Ia, lona uiga, fanau mai loa gasegase. O le a la le mea e tupu? Ia, a gasegase ua, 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 ua alu atu ai. Ia, ae malo Atanoa. Ananafi na ma talanoa ma se tasi o, o, o faafeagaiga ananafi Atanoa. A, ma talanoa lea ma le susuga i le faafeagaiga, te lea ua talanoa mai ia te au i le mea lea na faalogo ai, tulaga la pei o le mea lea lea e te saunoa ai Atanoa Tesa. Ia, na le leva lava na faamatala atu ae fai mai loa lana tala, Toleafoa, Ua e manatuaina le, le upu foi lena faa-Samoa le masani na fai e matai? Fai atu, O le a? O le mea finale e le sau le, le aitu ese sau alu a leoleoa luga o le aoa o le aitu, o le aitufanua. Ou fai atu, e masani lava na ou fai, na ou, na ou faalogo ai e le sau le aitu ese sau maulu i le tugamau o le, le aitufanua. A lea la ua fai mai le faifeau, Ioe, sau le aitu ese sau alu fia saofai i le aoa o le isi aitu, a le aitu e ona. O lea la na, o le feau lena na momoli mai ai na saunoa le faifeau ma tana mai te au. A, o i foi, e manaia foi e malamalama ai foi le, le susuga i le, le foi na ua matolia o le, le afioga ia Famoenaopapo, ia, o ia foi sa alu i le galuega a le Atua, ia foi e lausilafia foi e le mamalu o le atunuu, Sa ia auauna foi i le galuega a le Atua e ala i le faifeau. Ia peitai ane, ia lea foi ua avea ma matai, a whina le tausinuu ma tausi aiga. Ia, o lea la ua tatou talatalanoa faateia foi, e tatau lava ona fai se leo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, leaga lea na sau ai foi i luga faapea o luga o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia lea la lea ua uma ona e tali e Tatanoa, ua uma foi ona ou tali i tulaga aloaia e ave mai se tusi. A o le mea la lea ua tupu mai nei, ua toe saunoa mai nei o toe faalogologo atu, a, o le mea lea o le pule, a, o le pule, a, o le pule tutasi, a, o le pule tutasi, o le pule, a. Matolia foi la Tatanoa mo le, a, e tasi lava le pule na o le Atua, a. Malie lava. Tasi lava le pule na o le Atua, o lana pule na o le amiotonu, lea i lalo o le lalolagi nei, a. Lea la e fai mai ai foi ia tatou motu mai o i Savaii, a, Na o le pule lava mai le Atua ia ma le pule a Savaii. A. O lea la ou te mafaufau ita ia, i le upu lea pule tutasi. A. E le logo lelei. A. E le logo lelei. E le logo lelei lea faaupuga. A. Talu mai ona sau le auga faumuina i totonu o le afioaga, e iloga na i ai se faumuina e soona whina lea malele i ni faaupuga faapenei. A. E ta'u mai ai lona tagata. Ua uma le le auga a Faumuina, e leai lava. A lea ua taunuu mai lenei Faumuina, ia ua na ia faatasinaina le aiga. A, pei finale, aua a talatala ae lua o le faamasinoga, o le a talapipi loa ae faafofoga le atunuu, po o fea mea e sau ai le Faumuina. A o ai foi matua o Faumuina? A o fea foi se faasinomaga o Faumuina? A o a foi ni mea o ia Faumuina? Aua lea matou te iloa pei na le ataatanoa. Na uma loa Faumuina tuu uma atu lava ona mamalu ia Fonoti ma Toleafoa ma Samalaulu. O le tupu fia lena. Ua leai se mea, toe le Kini Faumuina le mea lea totoe. A, ua uma. Ia lea la alu atu upu. Ioe, tatou tatou o leaga lea ua sau le pule tutasi. O a ni pule ua leai ni mea o i ai. A. Ua uma. A, na o se faamanatu, a, na o se faamanatu. A o i a matou i Fasitotai, o na e afio ai le Faumuina. Ioe. Lea la la oo loa i le taimi la faasino ai loa le pule. O ai e ona le pule tutasi? A o fea e sau ai le pule o le Faumuina tutasi? O fea? Mea na ua taua ia te au a Tatanoa, e tatau lava ona ave i le Faamasinoga. O le ala foi lena na ou tatalo i le Afioga ia Faumuina ma ana faasalalauga, alu e aumai sau tusi, invite faalelei Toleafoa, leaga o Toleafoa o le suli moni o le Faumuina. Mea tau o le suli moni. La e malamalama talatuu o le atunuu e oo mai le taimi lenei, o la e i ai lava suli moni o le Faumuina. Lea la ua tau talanoa i le pule tutasi. Ia, ua fetaui ai la le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga. E leai se mea o le a sau ai fua le itu ese sau maulu tugamau pe sau fua le itu ese sau nofo le aoa o le o le itufanua. O lau afioga o le atatanoa o le tesa. Atatanoa le mea moni ma le faamaoni e tautala mai lava le faatunaga gafa o le atunuu. Ua i ai gafa o le atunuu. O le faataatia loa le gafa o le atunuu atanoa, na iloa lea o tala sao ma tala pelu. Te le i faalogo i ai ni mea tau ni pule tutasi. Se vana lava ia le susuga i le Tapaau Faasina i Malietoa e i ai le mea lena e malele loa le afioga i le Tapaau Faasina ia Malietoa, uma upu. Ioe. E faapena le mea tau o le mo le malelega. Lea foi e i ai le afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ia Pina Tumulifano. Ia lea ou te vaai atu i lea matai. Oka, tele le faamaualuga alii. Malo, ia Atanoa, ia avatu lea avanoa e toe pe i ai se isi mea e toe fia saunoa mai ai. Ia a ua lagona lava le faanoanoa o le loto ona o le alofa atu. Sao ai le tala a le Tusi, a tu ia lou tamatamailima e logo atoa lou tino. Ia o oe o le O le member maoioi o le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua. Pei o le agaga lena o le faanoanoa o le loto, ia e le nofonofo foi Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana paaga, ia se i faatino po o fea o i ai le mea moni. Ia ae atanoa, ia saunoa mai lau Afioga. Ia avatu foi lea o le avanoa e te susu atu ai i le Fale Faamasino ma tapuai le faamasinoga foi o le Afioga ia Tuifaasisina, ia ma momoli atu ai foi alofaaga o Mauma Toleafoa. Ia ua lelei, faafetai tele lava Aeanuu, faapena foi le saunoaga matagofie foi i lau Afioga Toleafoa. E ia lava pea ia le lavapapale pea ma onosai, ia e tatou te oo lava i le faamasinoga. Leaga o lea ua uma ona ave i ai ia le, ia le, ia le faaupuga o le faamatalaga, tatou o i le faamasinoga. Tatou o i le faamasinoga pe a faapea o lau ua e luia mai au i le vaega lena, tatou o i le faamasinoga, o i ina e maua ai mea tonu ma mea sao, ia, ma mea moni. Ia, aua o le manaia lava o le mea lenei, tala lou gafa, tala lou gafa. Ia, ona lea ou te manatua lava Toleafoa, o le upu foi lena a le, a le, a le, a le toeaina lea na, na sosoo mai ma au i le, i le, i le suafa lea o le Ataatanoa. Yeah. Se, ma, se, e, na, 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 na tauai, na fai se faaletonu i o i le matou nuu i aso ia. Ah. Ma se isi matai, na finau ma se isi matai. Na fai loa lea o le tala lena a le toeaina lea ou te atanoa ai. Ah. Ah, le, le matai lea, le suafa matai lea. Ia, o lau tala ia oe, tala lou gafa. Uma tala ma lou gafa. A, a tala lou gafa ae te le au mai nei le pea. A, ia, na tulai lea ma savali ma lou aiga. A, ae a tala foi lou gafa au le, au le oo mai nei le pea. A, o le au savali foi ma, ma le matou aiga. A, Ia, o le faalavelave, leaga na, na faalava la ia le, ia le, le afioga ia Faumuina ua mavae. Faalava le, le afioga lena ia Faumuina, na na tuu, tuu teisi mai ai i lalo ia le, ia le vevela o le mataupu lea. A. So ia au ia, e le i ai la se tulaga foi lele ua, faapea ua, ua iu lelei lena mataupu. A. Ae o le mataupu la lea Toleafoa se i vaeane foi le mamalu o le atunuu, a. O le a finau loa i le mea e gata ai le finau. A. O le a, o le, le, o le a finau loa i le mea e gata ai le finau. O le fau a saunoa lau Afioga i le Atatanoa Tesa. A. O le ala na lava fau i le Afioga ia Famuina na na taimi. Nei te i ai ua tala foi lona gafa e le tau i le pea. Ioe, aua lea la talatala gafa, a. Ia, aua e tau, aua e le mafai ona pepelo i se isi gafa o le atunuu, ma e, ta, e faatulaga loa le gafa o le atunuu, pei o le mea lea ou te tautala soo ai, o na e iloa ai gafa pepelo ma gafa sao. A, o le ala ou te ata, ia ua vave lava ona faalaue, faa, faafina le na oso atu ia le, ia fina le afioga foi ia Faumuina, ona mea ane, afai ua tala nafa a lou tuaa ma nafa o lea tama, Ia e iu ina faapea atu, tala ma fai ma oe ia. Ua iloa foi ia toeaiina i aso ia, e lava le polokiki, lava le silafia mai, aua ne i oo le mea lea, aua a oo le mea lena, e iu ina faapea mai le nuu, tala oe, tala oe, tala oe. Ae manaia la, lea la faataunuu ai le famuina lea, tatou o tatou talagafa, po o ai e ona le pule tutasi i le pea, pei o le tulaga lena. Tanoa lea e momoli mai alofaaga o Pafalopoe mai Hauai mo lau afioga le Ataatanoa. Ia o lea e momoli mai ona alofaaga mo oe, ia ma faapea mai, ia vaai ka aunties nga e lalafi mai i ou tua. O lea e fai mai ai nuu, vaai se isi te ua tau ai o le kesa lona maota. Faafetai lava, faafetai lava mo Faaauau le saunoaga, Tanoa, faaauau le saunoaga. E leai, e pei o le tulaga lena ua taua foi le mataupu lea i lenei taeao. Ia, aua e manatua foi o nuu e masani lava nuu. A, a faapea ta te fou atu i, a, ia ka laku lea ma te tilotilo ma te faalogo. Ia aoaoina ta ita, a, ia aoaoina ai foi lea ta ita ma lota mafaufau. A. Ia, a o le mea lea ua tulai mai, ua tele lava le faaletonu Toleafoa ma Nuu i le, i le, i le mea ua tulai mai. Ia, ae leaga o lea ou te vaai atu, lea ua le o toe mamao ona maea lea o le taimi foi, afio lau Afioga i galuega o lenei aso, ae faafetai tele lava foi mo le avanoa, ia ua talatalanoa ai, ia i nai mataupu mo lenei taeao, la matou faamatalaga, ia mai Samoa nei, alofagia e le Atua, ia galuega i lenei aso, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeonuu, Susuga foi ia Mike, aemaise foi le tapuaiga a le tatou atunuu, i nai o tatou tama ma tina matutua, ia le loaloa o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Faafetai tele atu lava ia mo lou faatasi mai i lenei foi taeao. Faamagalo le auauna i se upu le tautamalii, aua lau faafofoga mai i lenei foi aso i le tatou polokalame. Ia maua foi le avanoa i le aso a taeao, le taeao aena a taeao, ia e toe faaopoopo ai ia le tatou polokalame. Ae mo lenei itula o le taeao mai Samoa nei, ia, e a foi e faamanuia atu i galuega i lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Nuu, ia faapena ai foi le tapuaiga a lo tatou atunuu, ia aemaise foi tatou fanau i aoga i lenei foi aso, ia faaiuina i le manuia ma le fiafia, ae faasoifua ia Toleafoa ma Nuu i lenei taeao. Faafetai a Tatanoa Tesa, lea ua e faatofa mai, ia se i faitau atu ai le komeni lea o le matuasega, e ese le taua. Fai mai le komeni lea o le matuasega, a, la ua le taua le suafa lona, e ese lou ava i le komeni. Fai mai, Toleafoa, o Vui o le pepelo numera tasi, ae fai ua faamanaia e le Afioga ia Tuifaasina. Sa tatau ona faapea mai, o le a pe i le fia talanoa i le Afioga ia Tuifaasina. Leaga e fai lava sina aulelei o tamaitai o le motu, a Tatanoa. Ioe. Pei e, ia vai o fea ni mea ua faasalalau ae le i, e le i maua se fesootaiga a lea ua faasalalau. Ia, pei e moni ai le saunoaga a le Afioga i le faletua i Fina lea, le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia lea ua faaali mai ai lona manatu. Ia, o le lagona uma lava na i ai Fina lea Upulasi, o le lagona uma lava na ua oso mai, a, a ou fia talanoa, alu le taumafai e oo i ai, a, ma oo i ai ma talanoa i ai. Ia, ae lea ua alu fai nei faasalalauga, e maua la le auala paipa i le aso a taeao pe a maua se fesoasoani mai le Afioga ia Tuifaasina. Ia, ae lelei, lea ua e faatofa mai i le atunuu, a Tatanoa, e te toe fia saunoa tasi lava i le mea lena e le i ai le tatou talafou? Ia, aua o lea ou te faalogo atu o lena e sauni i ai lau mataupu ia Vui. O le manaia la, ia, se i tuu atu lava foi le, se i lua fepaiai ia, vaeane foi ia le taeao. Lelei Atanoa. Leaga, ia, Lelei, ia manuia alofa lava tele ia atu, manuia fuafuaga. foi le uaso. Ia, ae faasoifua ia. Faafetai faapena foi. Ia, soifua ia. Ia, ou te talitonu foi le mamalu o le tatou atunuu, ia, o le tatou pokalame lena mo lenei aso. Momoli le faamalo ma le faafetai le mafuta mai. Mo'i foi e le i umi se tatou talanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ua manaia foi nai mea tutu'a ia e faamalamalama ai tatou i le pelogia pea i le mamalu o le atunuu e le Minisita o Tupe. Tiga lava na silafia ua leai se tupe, ia, a o lo o faapea mai lava, la e i ai le seleni, la e i ai le seleni. Ia o lea foi ua uma ona saunoa i ai le Afioga i le Polofesa Doctor Afualo, e leai se tupe. Ia ae ui i lea, ia manuia lenei aso i luga o api o foliga, faafetai tusitusi mai, faapea foi i luga o le YouTube, le mafuta mai foi i totonu o fale faigaluega o le mamalu o le atunuu i so o se, i so o se tafa o lenei lalolagi, feoai foi i luga o ala televavave, femolimoliai o le aufaigaluega, ia ma fanau i aoaoga ma faafogafoga mai, ia manuia lenei aso, aemaise lava i le tapuaiga i maota ma laoa le tama ma tina matutua, ia mafuta faatasi ma le Atua, manuia ai lenei aso i ona fuafuaga fai, foi o anapopogi lenei aso lulu, ia manatua le tatou polokalame le Maota Samoa, ia maua pea le malosi, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le fetalaiga ia Lealailepule. Fetalaiga ia Lealailepule, ia aua foi ia tulaga o lo o i ai, ia ma faamasinoga o lo o ano atu foi i ai le tatou HRPP, le Tofa ia Lauofo ma le aiga HRPP, le nofo a faipule, ia faamanuia le Atua, ia manatua pea i talosaga. Ia tatalo foi mo le faigamalo o lo o i ai nei, ia latou maua ia se loto salamo, ia ma faasoa tatau le finagalo o le Atua ia tutusa tagata uma i le faigamalo o lo o i ai nei. Ia o le tatalo lena, ia afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii i le faafofoga mai Samoa, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga, le ataatanoa a le Tesa, pea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma lou nei tagata. Ia manuia tele lenei aso mai le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia a lea o le a ta atu tatou tala fou ma tatou taumavae ai loa. Auina atu lea i le lagolago a Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Bowler Banks ma Sina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, ia ma Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. O tatou tala fou. E lē talia pe amana'iaina fo'i e Tuilaepa le tula'i mai o Laauli ma mata'i ma mita'i o ia o le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma talanoa i le Palemene. O le finagalo faaalia o Tuilaepa na agiga i le feiloaiga a Tusitala ma le sa avea ma Palemia o Samoa i vaiaso na te'e nei. Na faaopoopo e Tuilaepa o tuualalo faapenei e lē faia e se Taitaifono o se Vaega Faaupufai i le Palemene, ae pau tofiga e amanaia i tulaga faa-Palemene o le tofiga o le Palemia ma le Sui Palemia. O lona uiga o Fiame ma Tuala, ma o lona uiga foi o Tuala sa tatau ona tula'i ae le o Laauli ona o le o lo'o malaga ia Fiame. O le toe lagaina o le mataupu ona o le tula'i a Laauli i le polokalame i le Palemene i le vaiaso na tea nei, ma tatalo le Taitai aloaia o le Itu Agai Fonotoe Pierre Lauofo e toe ave i tua le latou tagi i le Faamasinoga Maualuga i le mataupu faatosina solitulafono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea ua faataunuu i le faiga palota laitiiti Vaimauga 3 ia Fepuari o le tausaga nei. O se taimi o le vaiaso nei o le a amata ai ona toe valaauina ai le mataupu lea o lo o tuuaia ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, se tinā e alaala i Amerika ae na malaga mai i Samoa e asia lona aiga ia Setema o le tausaga na tea. Talu ai ae faia a faasaga ia te ia se tagi a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma e oo mai lava i le aso o lo o taofiofia pea e le Faamasinoga i Samoa nei. I se faatalanoaga a Talafou ma le Afioga a Tuifaasisina Perkins Hilo, muamua atu na ia faapea ai, ua leva ona toe fia foi i si ona siana fanau ma lona aiga, ae o lo o taofiofia o ia i Samoa nei, ua lea ua atoa le 7 masina. Ua matua'i le manuia tele aemaise o le tuuaia o ia na faia ni ana tala taufaaleaga faasaga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa, ae e le o ia na faia lea taufaaleaga. E talitonu le Talafou o le mataupu lenei sa faia e se tagata tuuaiga faasaga i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae faaaoga ai ia se fake page ma faapea mai o Tuifaatesina Perkins Helos na faia ia le sauniga lenei. O lo o tamau pea Tuifaatesina i lana tali i leoleo a Samoa e le o ia tonu le tagata na faia le faamatalaga, a o lea ua fatu o le Vaega Faaupufai a le FAST. E manatu Talafou o le faia o ni tuuaiga aemaise o tagata lautele o se atunuu i luga o api o foliga e ni fake pages ua matuai le talafeagai pe a faatusa atu i le ola saoloto o tatou tagata Samoa, fa le faiga faatemokarasi lea tatou te ola ai. I le taimi nei o lo o faatupe uma e le Afioga ia Tuifaasisina lona nofo saisaitia ai i Samoa nei, o le totogiina o pili a lana loia, o feuiaiga ma femalagaaiga i le va o Upolu ma Savaii o lo o alaala ai ma ona mataupu, aemaise ai o le aiaiga o lona saolotoga e mafuta ai ma lona aiga ma lana fanau i Amerika o lo o nofo mau ai. E le o toe mamao ona mafai loa lea a ona ma faia e le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ona tagatagai sao lava i mea o lo o tutupu i nisi vaega o le taulaga i so o se taimi o le aso, i aso uma ma so o se taimi o le aso, mai se potu o le latou ofisa autū e ala lea i mea pueata o le a faapipiina i le tele o vaega o le taulaga. O le faapipiina ai o lea taulaiga o mea pueata fesootai sao lava i se nofoaga e tasi i le ofisa o leoleo o le a mafai ai e leoleo ona latou maua uma i le taimi e tasi mea o lo o tutupu i so o se vaega o le taulaga o Apia, o mea o lo o tutupu ai ma agai sao lava i ai ma le isi e agai sao lava i le tagata ona o lo o maua le ata e faigofie ai ona maua. O se taimi o le vaiaso nei e taunuu mai ai mai Ausetalia se tagata faapitoa e tagatagai i nofoaga o le a faapipii ai ia ia mea pueata faapitoa o lea galuega ma e galulue ai ma alii ma tamaitai leoleo o Samoa i le vaaia ma le faatinoina o lea galuega i le tatou atunuu. O le amatalia ai ona faaaoga o nei mea pueata o le a faamautinoa ai foi le siitia o le puipuiga mo tagata Samoa i so o se taimi o le aso. O le a faaaogaina foi e leoleo i so o se taimi o le aso taavale a sivili e le o fai ni faailoga a le Matagaluega o Leoleo ma e feaoai ai leoleo e mataituina amioga a tagata solitulafono e fai. E 20 ni moliaga na faia e leoleo i le lua vaiaso talu ai i ni soligatulafono na faia e ave taavale ae leoleo molimauina e ae molimauina lea e leoleo. O le tala faaiu, o se taimi o le taeao nei e taunuu mai ai i Samoa ma toe amata ai faigamalaga a le vaalele o le Virgin Airlines a Ausetalia mo Samoa nei, talu mai le motusi ai o ana faigamalaga mai Samoa i le tolu tausaga talu ai. O le fotuai mai o le pepesi o le faamai o le Koviti-19 i le lalolagi atoa ai ma Samoa, na lē toe faaauauina ai loa faigamalaga a le Virgin agai mai i le tatou atunuu. I le toe amatalia ai la o le auaunaga a le Virgin i Samoa nei, o lo o masii atu ai le Pulega ma le aufaigaluega a le Ofisa o Turisi e faafeiloaia aloaia mai i Samoa le auvaa o le Virgin Airline i o tatou laufanua. Tala la mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, manuia fuafuaga o lenei aso. Lenei taeao o tatou talafou mo lenei aso. ta ta.